Gar nymrshawq lof-aer muiq-eu arzanq lafkhoer, aqdui tiqjeq maqmr maqsar siq khoer, Miqyaer baqdanae aqter shar nae jaceuq ma arlawq. Mirnae, aqkar nor arnan paw lar ur deuq nar, aqkar nor aqyawf yawqha arnan paw bi lar ur arlawq. Aqjeq mirnae nar, nymr aqdui ha aryamq tsaqlar nga. Hawr nae aqdui ha aryamq maeqnan ya tae-eu baqda mirnae, nymr gar aqdui ha gar urlar taq deuq taef-aer Miqyaer-anr car-awr ardanq bae tawq taef arlawq. Mirnae nymr yawqha navluf tiqpov tmr naeqlaf de arlawq. Nymr aqdui ha, Miqyaer car jaceuq-eu ardanq bae-eu gharduq, haeqgar ardanq bae gharduq, haeqgar, haeqgar aryuif daeqliq nae guiqlanq tiqpov bi sar ma ardanq bae gharduq. Guiqlanq shar ma de. Shaqghae daqmyan-eu daqmyan nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma miqjeq yawqha lafkhoer nawq bu ngaq ha ma baenae yawmuiq paq-aer ghawqshaq naeqlaf-awr nae muiq nyiq shawq yamq keuvni parbi daef bi jawr keuv naeqlaf mirnae khawfni Miqyaer nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or hae nyir shawq khawf ni pov Miqyaer haeqgar uiqlar-awr nae bu ngaq ha ma. Nawq-anr car jaceuq laer ghae heu Miqyaer hae aqdui aqma nuima ghawrmawr saflar nae car jaceuq nya jeq bipyeuf naeqlaf siq laer sar-eu Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghae nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Tov nar aqdui ha uvlar-awq uvlar-awq laer Miqyaer-anr car jaceuq lar ma. Uvlar uvlar, Sanqpaq Miqyaer-anr maeqshi canlar. Yawqghaq navluf danqlar danqlar danqlar, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma laer mr-eu taq. Yawqghaq navluf Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma. Sanqpaq Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma. Sanqpaq jaceuq ma. Uvlar uvlar tiqpov siq. Uvlar uvlar uvlar, Sanqpaq Miqyaer-anr maeqshi shaq uvlar. Yawqghaq navluf danqlar danqlar danqlar, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma laer mr-eu taq. Yawqghaq navluf Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma. Sanqpaq Hosanna jaceuq ma, Haleluya jaceuq ma. Sanqpaq jaceuq ma, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Hosanna, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Lawsawr myav, lawsawr myav ngar siqkawv, nuima nae gawqsheuq. Ngar Miqyaer-anr ciqhuiq-awr nae, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Yawshaef, yawshaef jaceuq jeq, tiqgar Sanqpaq pyeuf mae. Yawshaef jaceuq jeq, tiqgar Sanqpaq pyeuf mae. Nawr tsawrmyanr ngar siqkawv, nuima nae gawqsheuq. Ngar Miqyaer-anr ciqhuiq-awr nae, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Hosanna, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Hosanna, Hosanna, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Nawr tsawrmyanr ngar siqkawv, nuima nae gawqsheuq. Ngar Miqyaer-anr ciqhuiq-awr nae, Hosanna Miqyaer-anr jaceuq. Yawshaef jaceuq jeq, tiqgar Sanqpaq pyeuf mae. Yawshaef jaceuq jeq, tiqgar Sanqpaq pyeuf mae. Nawr tsawrmyanr ngar siqkawv, nuima nae gawqsheuq. Ngar Miqyaer-anr ciqhuiq-awr nae, Ghawqshaq nar Miqyaer-anr jaceuq. Nawr tsawrmyanr ngar tiqkawv nuima nae jaceuq. Ngar Miqyaer-anr siqhuiq-awr nae, Ghawqshaq nar Miqyaer-anr jaceuq. Ghawqshaq nar Miqyaer-anr jaceuq. Ghawqshaq nar Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya! Ghawqshaq nar Miqyaer-anr mae jaceuq ma, aqmeq. Nymq-mr arlawq, Heqbyaer sanqbof deuvma 10 deuv 23 lafkhoer haeq laer taq nga. Aqdui nae aerdov dzeur-euq noeqtmq dzaeq-anr povpov lavlav-aer maqghae ni, zifdan ni nyaeftaeq taqkar-eu aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr sarjax bif-eu ghaq sarjax zif-eu mae. Heqbyaer sanqbof deuvma 10 deuv 23, aqdui-aq tiqkawv lof-aer tersar lawqlawq-aer tiqpov guiqlar ma lawq. Tiq nyiq smr. Aqdui nae aerdov dzeur-euq noeqtmq-eu dzaeq-anr povpov lavlav-aer maqghae ni, zifdan ni nyaeftaeq taqkar-eu aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr sarjax bif-eu ghaq sarjax zif-eu mae. Aqmeq. Nawr ngaq-anr bae sarjax biftaq-euq ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali pyeuf-a arlawq. Mirnae aqdui ha nymr gar yaerbof dzawle-euq ardanqbae khof-awr dzaw-eu tsawrhaq khawf jawr, nyiq khof tiq khof dzaw-eu tsawrhaq jawr hawr nae, smr khof tiq khof dzawkeuv taf-euq tsawrhaq khawf ni jawr mae arlawq. Nawqha nae noeqtsaev-awr nae, aqdui ha nae noeqtsaev-awr nae dzaw lof lof durni arlawq, aqdui ha nae dzawle ma laer noeqtsaev taq-euq-awr nae iqnan jawrduq-eu sanr oekeuv-eu lof durni arsaq saqmuiq kar-eu aer mir ma arlawq. Aqdui ha nae noeqtsaev dzeur deuq heu maqpyaeq dzae ni, povpov lavlav-aer maqghae ni, tiqkawv lof-aer noeqtsaev-eu jeq heugar bae aqdui arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq kar-eu laer kurcawq mawf mya lawq. Mirnae nymq-mr Miqyaer ngaeqghae nya mae laer Miqyaer mirnae sar nae barja sheuqlar maqsiq. Miqyaer ngaeqghae nya mae, gaqbaq lafdzan nae nya mae, maqbi siqlar aqyawf gar mr-awr, ngaq garma lavdanr nya mae. Miqyaer ngaq nae zawr nae, nawq nae sheuqghae luf mae. Ngaq gaq lafkhoer ngaq ghaq bi-awr, gaqma lavdanr-awr, sheuqghae naeqlar mae. Miqyaer ngaeqghae nya mae, gaqma lafdzan nae nya mae, maqbi siqlar aqyawf gar mr-awr, ngaq garma lavdanr nya mae. Miqyaer ngaq nae zawr nae, nawq nae sheuqghae luf-eu mae. Ngaq gaq lafkhoer ngaq ghaq bi-awr, gaqma lavdanr-awr, sheuqghae naeqlar mae. Sanqpaq danqsaq ngae, Miqyaer ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Taqsiq daeq lafkhoer lawrjawr yamawr taef-a. Uqmawr mirduq jir khawf, yaerdawq sarjax zifdan jawr mae. Yawshuif jeq-anr Miqyaer mr taef-a iqnan, ngar noeq maqdov ngae, Miqyaer gaqma lavdanr nya mae. Noeqshaq luf ngae, ghawqshaq gaq-awr, ngaq cawba naeqlar nya mae. Miqyaer dawqpae dzawr mae, ngar nuima nuisar za-eu ma. Ngaq khawf maqlawr, ngaq maqloe dur, Miqyaer ngaq gar-awr, gaqma lavdanr mae. Sanqpaq danqsaq ngae, Miqyaer ngaq-anr sheuqghae-eu mae. Taqsiq daeq lafkhoer lawrjawr yamawr taef-a. Uqmawr mirduq jir khawf, yaerdawq sarjax zifdan jawr mae. Yawshuif jeq-anr Miqyaer mr taef-a iqnan, Miqyaer ngaeqghae nya mae, gaqma lavdanr nae nya-eu mae. Maqbi siqlar aqyawf gar mr-awr, ngaq gaqma lavdanr lavtawv-awr, sheuqghae naeqlaf-eu mae. Geur mae Miqyaer-or, nawr-aq ngaq ha maf-anr ngaeqghae nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Geur mae Miqyaer-or, nawr-aq ngaq ha maf-euq garma-anr shardanr naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Geur mae Miqyaer-or, nawr-aq ngaq ha maf-euq noeqtmq-anr duq, ngaq ha maf ghoeduq pyeuf-eu ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ngaq ha maf-euq daefzir lafkhoer shaqyanq keuvle mae tiqjawr, Miqyaer-or, ngaq ha maf-euq ghaq ghoeduq, ngaq ha maf-anr ngaeqghae naeq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer nawr tiq ghaq dzawr-eu taef mae. Mirnae Miqyaer-or, nawq-anr shar ma. Ngaq ha maf-euq daefzir lafkhoer shaqyanq yatanq puq ngae tiqjawr, ngaq ha maf-anr naeqlaf. Miqyaer heugar nawq maeqshi jawrluf-eu tiqghaq nav, ghaq baq baq luf law nar, Miqyaer-or, nawq tsawrmyanr Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr nae ghaq bi kavlar law Miqyaer-or. Awr nae Miqyaer-or, tiqghaq nav jawrshar maqdov-eu tsawrhaq jawrluf nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae jawrshar bidov lar law. Tiqghaq nav noeq maqdov ni jawrluf nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae noeqdanr dov-eu jeq Miqyaer nawr bifnaeq law. Noeqshaq luf-eu tsawrhaq jawr nar, laqkhaq bi caer-awr laqkhaq bi caer lar-awr, nuisar maqza ni jawrluf-eu tsawrhaq jawr nar, nuisar bi za lar-awr nae, tiqjeq nav nargawr luf-eu tsawrhaq jawr nar, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae nargawr bi taqler law. Miqyaer-or, ngaq ha maf nawq-anr ghoe ma. Ngaq ha maf daefzir heu nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Aqyuif aqnyir deuq-eu nymr aryamq lafkhoer aqdui ha aryamq tiq aer haeq zmq-awr guiqlanq shar caw ma. Aqgeu jeq gharduq nga nar, haeqgar sheuq nga nae, aqdui ha nae guidzeur yaf-euq yaerbof, Heqbyaer sanqbof deuvma 10 deuv 23-anr bae guidzeur yaf-euq lof-aer, arlawq, aqdui ha nae yaerbof dzaw ma laer noeqtsaev taq-awr nae dzawle-euq lof durni, aqdui ha arsaq saqmuiq nyani dzawzir nyani gharduq, dzawzir-eu taef-aer maqngeur, arlawq, aqdui ha jawrduq jawryar ghofler ngae tiqjawr, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nyani gharduq maqaer, arlawq, heu gharduq, aqdui ha nymr aryamq tiq aer haeq yuf-awr, aqcawq gharduq khawfni muiq-ar hawr nae, yawqhar yawqha-euq gharduq khawfni muiq-ar, arlawq, aqdui ha Miqyaer-anr bae nae guiqlanq shar ma. Aqgeu jeq ghaq baq nya, aqgeu jeq-anr noeqguv nya laer, aqdui ha lafkhoer aqjeq pyeufluf-a laer, aqcawq maqsiq nya. Aerlawr khawfni, siqnya-eu tiq ghaq jawr-a khoer-aq, Miqyaer hawr nae mawr pyeuf mae, ngar pyeuf mae, arlawq. Mirnae aqdui ha heu gharduq Miqyaer-anr bae nae guiqlanq shar lar ma. Mirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer tersar lawq lawq-aer guiqlanq shar lar kar lawq, aqyuif aqnyir deuq. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maf nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma de, ngaq ha maf-euq daefzir Miqyaer nawr saef-awr nae geuf naeqlaf-euq mae. Guiqlanq huiqma. Yawqha zanq lafkhoer ngaq ha maf nae noeqtsaev-awr nae yaerbof ya dzaw le-euq heu, Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ngaq ha maf noeqtsaev-euq lof durni, ngaq ha maf yaerbof dzaw-eu arsaq saqmuiq nyani gharduq mae. Miqyaer nawr ngaq ha maf nae dzaw nae sheuqpaq naeqlaf. Daefzir lafkhoer shaqyanq yatanq puq-eu jeq keuvle ngae tiqjawr khawfni, daq coer coer ni gharduq maqaer, Miqyaer nawr dzaw nae sheuqpaq naeqlaf. Miqyaer-or, ngaq ha maf nawq maeqshi jawrluf-eu yawqghaq navluf daefzir nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, nawr dzaw nae ngaeqghae naeqlaf. Miqyaer nawr dzaw nae sheuqghae naeqlaf. Yaerbof dzaw heu arsaq saqmuiq-awr nae aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu nyani gharduq maqaer, hawr nae Miqyaer-or, tiqghaq tirghaq cawqcawq taf-eu jeq, tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq, heu javlar ni gharduq maqaer, Miqyaer nawr dzaw nae sheuqpaq naeqlaf. Miqyaer-or, ngaq ha maf nawq maeqshi yawf-awr nae jawrluf-eu ngaq ha maf heu, yawqghaq navluf Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Miqyaer nawr dzaw nae sheuqghae naeqlaf. Ngaq ha maf-euq khoertav Miqyaer nawq nae oe-eu laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq heu Miqyaer nawr bifnaeq laf. Miqyaer-or, ngaq ha maf heugar yaerbof dzaw le heu, dzaw le heu Miqyaer-or, yawf ngaef-aer taqbi pyeufle naeqlaf. Yawqha jawrduq jawryar, yawqha pu, yawqha irkanr bae ghofler ngae tiqjawr, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq nyani gharduq Miqyaer-or, nawr gar mr naeqlaf. Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Ngaq ha maf yawqghaq navluf arsaq saqmuiq mawf mya. Mirnae Miqyaer-or, arsaq saqmuiq nyani gharduq khawf Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Ngaq ha maf nawq-euq yaerbof yaerdawq-eu yadzaw aryamq lafkhoer shaqyanq keuvle ngae tiqjawr Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf. Ngaq ha maf shaqyanq-anr maqhaw tsov taqni, ngaq ha maf nawq-anr hawtsov-awr nae, ngaq ha maf arsaq saqmuiq nyani gharduq shaqyanq keuvle ngae tiqjawr nawq-anr bi hawtsov naeqlaf. Ngaq ha ma-eu, heugar jawrluf yawqghaq navluf Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymq-mr arsaq saq-eu gharduq geur mae laer aer-eu dawqshaq-eu deuq nae aqdui arsaq saq ma lawr. Lafyaq nawr shirdan baqda, ngar maqya shir-eu, kakhof dzae zar-awr daefnya ma. Ngaq daefzir-eu nawq mae, yawmuiq maqbaw ni, nawq yawmuiq-anr siqbeu-anr car ma. Nawr tsawrmyanr-awq, nawr tsawrmyanr-eu aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geu mae, nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geu mae, nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geu, nawr tsawrmyanr tiqpov siq, nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geu mae. Ngaq nawr gaq-eu lafkhoer, gaqgaq jeq byovjir-awr, zanqler paq-aer daefzir za-eu ma. Guiqlanq yawdzanq nya gar, le-eu maqbaw ni, nawq yawmuiq-anr siqbeu-awr car ma. Nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geu mae, nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geu mae, nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geu mae, nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geu mae. Uqtaf nawr shaq-awr jaceuq mae, tsawrhuiq-eu banq bimawr ngae, nawr taeqdzaq sheuqdzae zar deuq-awr, nawq tsawrmyanr gordzoer dzoer-eu mae. Uqtaf nawr shaq-awr jaceuq mae, tsawrhuiq-eu banq bimawr ngae, nawr taeqdzaq sheuqdzae zar deuq-awr, nawq tsawrmyanr gordzoer dzoer-eu mae. Uqtaf nawr shaq-awr jaceuq mae, tsawrhuiq-eu banq bimawr ngae, nawr taeqdzaq sheuqdzae zar deuq-awr, nawq tsawrmyanr gordzoer dzoer-eu mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geu mae, nawq tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geu mae, nawq tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawq jaceuq taq mae, Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr ngaq geur, Yeqsur, nawr jaceuq tsaq mae, nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr ngaq geur, Yeqsur, nawr jaceuq tsaq mae, nawr tsawrmyanr geur mae. Yeqsur, nawq-eu tsawrmyanr geur mae, geur mae. Nawq-anr jaceuq-eu geur mae. Nawq-anr jaceuq-eu tsaq mae. Mirtsaq khoertav ngaq ha maf-awr, siqbuir lanma-anr nae bibuq ir naeqlaf nya-eu ghaq, Yeqsur Kali, nawr tiq ghaq dzawr-eu taef mae. Nawr tiq ghaq maqngeur nar, ngaq ha maf-awr siqbuir lanma-anr nae maqbi buq ir naeqlaf nya. Tiq ghaq-aer maqbi buq ir naeqlaf nya. Nawq-eu tsawrmyanr geur mae. Ngaq ha maf, nawq-eu zaq za pyeuflar-awr, kakhof jeq za-awr, nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer mqtav mirkhanq-anr yadzawr ler-eu yawduq baw-eu mirnae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma. Nawq-eu tsawrmyanr ghaq geur, Yeqsur, nawr jaceuq tsaq mae, nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr ghaq geur, Yeqsur, nawr jaceuq tsaq mae, nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr tiqpov siq, nawr tsawrmyanr ghaq geur, Yeqsur, nawr jaceuq tsaq mae, nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr ghaq geur, Yeqsur, nawr jaceuq tsaq mae, nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr ghaq geur, Yeqsur, nawr jaceuq tsaq mae, nawr tsawrmyanr geur mae. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nishawq ngaq ha maf nae nawq maeqshi lar-awr nae, ngaq ha maf nawq-eu aqbur aqli deuq yawqghaq navluf nawq maeqshi lar-awr nae car-awr nae jaceuq heu, Miqyaer nawq maeqshi nawq-anr lawrnaeq-eu yawqshawq jeq parbi pyeufnaeq laf siq laer Miqyaer nawq-anr shar ma. Hawr nae guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ngaq ha maf heugar nae nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae yajawr yasawr davlef-eu yawqjeq navluf Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer par naeq maqsiq de. Hawr nae yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq yabif lar-eu saqlaq ghaq khoertav maeq-aer, Miqyaer nawr aqyawf-anr zmq-awr nae ngaq ha maf-anr maeqlanq kale naeqlaf siq. Hawr nae ya narhaq luf-eu jawr nae nawq yaerbof yaerdawq ya narhaq-eu ngaq ha maf khoertav khawfni, naqbawr pan nuima pan nuinoeq nuima pan-awr nae nawq dawq nuima lafkhoer gaq ur ir-awr, gaq ur ir-eu taef-aer maqngeur, buf ir-awr nae daefdov lar nya-awr aqcawq guiqlanq pyeuf-eu nya gar keuvni, ngaq ha maf-euq lafkhoer gar urle naeqlaf. Khoermirnae nymrshawq ngaq ha maf heu arzanq danqbae-awr iqnan tiqnan nan gaq-eu gharduq maqaer, Miqyaer nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr, Aqda Miqyaer nawq-eu guiqlanq shar ma. Aqmeq. Lafkawv taef-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr. Nymr nar lawr, aqdui ha-anr baenae Miqyaer-euq dawq yur-awr nae lawr, ghaq bifnaeq lar-eu saqlaq, saqlaq argaq-anr baenae aryamq bifnaeq ma de lawr, lafkawv taef nae hageuf naeq ma. Hello, testing. Miqyaer yawmuiq mae. Miqyaer yawmuiq mae. Miqyaer yawmuiq mae. Yawjawr navluf, yawjawr navluf. Ok, arlawq. Miqyaer yawmuiq mae arlawq. Yawjawr navluf muiq mae laf. Aqduimaf iqnan taf nar arlawq, noeqmawr laer mya laer aerkhawf ni ya ghawq-ir nga haeq arlawq. Teumirnae tsawrhaqzaq nae noeqmawr-eu teu ghawqmyanr maqgmq nga arlawq. Miqyaer nae aqdui-anr noeqmawr-eu nar, arpar khof-awr nae artanr khof-awr nae Miqyaer maqngaer ni aqdui-anr bae noeqmawr luf mae. Aqmeq. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq nae arlawq, armaf ghawq-aer puq nya ler laer aer-eu khoer-awq ni tiqghaq nar ghawq-aer maqde. Ngaq-euq arjeq ngaq-euq cawqdeuq lar, nawq-anr noeqmawr laer mya, nawq-anr noeqmawr mirnae awqmanr khagar nae lar-iq laer khoer nymr tiqghaq nar ghoer ma, ghoer ma saqlaq-or. Teumirnae tsawrhaqzaq heu-aq yawqjawr navluf, yawqjawr navluf arlawq, zif-eu laer maqngeur ya arlawq. Aerkhawf ni yamawr ngae, Miqyaer-euq lafkhoer cawqcawq-awr yamawr-eu tiqkhaeq heu nar-aq, Miqyaer-euq lafkhoer ghaq yurgeuf ma. Aqmeq. Aqmeq. Teumirnae arjeq aernaeq sher arlawq. Yawqha gardzer jawrghaq aernaeq sher. Nymr heumyav nan lafkhoer Miqyaer-euq lafkhoer cawq ya cawq-euq mirnae, nawq-anr noeqmuiq ma aernaeq sher. Noeqmuiq ma laf? Ok, arlawq. Mirnan aqduimaf naqbar smr keuv jir mq nga laq? Nymrpov oeq-anr arlawq, arjeq pantaq de arlawq, 12, dzawdeuv 12-anr, 12 arlawq nar-aq, naqba oeq, naqba oeq-anr lekeuv mae arlawq. Ngeur mae, Yeqsur-euq zaqlanr laer aer-eu hmq mae de. Aer, hawrjeq ma, aqdui tiqkhaeq tur-awr nae arlawq, Miqyaer-anr anaeq ma. Aqduimaf gar yamr-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq ma. Teumirnae arlawq, Miqyaer bi uvlanr ma. Ghawqshaq gaqnya duidui Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Jawrduq heu tsanr-aq, Miqyaer nawr yawshaef khanqsaer bidov lar-eu, nawr gar mrluf-awr, yawshawr saflar nawr aqyuif geur nae sheuqghae naeqluf-awr, yawqjeq navluf-anr garkawv kawv naeqlaf-eu Miqyaer guiqlanq huiqma. Heugar deuq-anr bae, yaerbof yaerdawq dzawle-euq nawq-eu zaq, nawq-eu kuirlaf deuq yawqghaq navluf-anr, Miqyaer nawr tiqnan keuvlar ngae, gawqjawq uqduq javluf-eu meuq lof-aer bidur ni nawr heulof-aer bidur lar-eu gharduq nawr kurtaq mir nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Mirtsaq-euq saqdeuf bipyeuf ni kurtaq mir nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Mirtsaq-euq yawshaef bipyeuf ni kurtaq mir nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawq-anr noeqmuiq ma de. Ngamaf iqnan ya dzoerler-eu dawqtawvluf heu, yawshawr saflar aqyuif geur-awr sheuqghae gar ya dzoerler-eu jeq pyeuf ma laer, Miqyaer nawq-anr guiqlanq huiq-eu dawq, Miqyaer nawq-anr guiqlanq shar ma. Nawq-anr jaceuq ma. Nawq-anr ciqpoeq duidui ma. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, haeqgar nymr ya zmq-eu laer laeqhmq taq-euq Miqyaer dawqkawq gharduq jir guiqlanq huiq ma. Nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr ngaeqdan-eu, nawq-eu yaerdan geuflar-eu aqli gharduq khawfni Miqyaer nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Yadzaw ya narhaq yawqghaq navluf-anr khawfni, aqyawfmaf-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq narhaq geuf nyani cawba naeqlawq laer, ngamaf-anr gaq-ar kakhof le-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, nuinya mae lawr. Mirnan, arjeq, mirnan guidzawq khoer tiqpov par gui ma. Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 deuvzaq 4-anr tiqpov par gui ma lawr. Hawjeq hawjeq, teuguir siq teuguir siq, maqdi nya maqdi-eu arlawq. Tiqdeuq nav maqdi nya siq. Teumirnae yawqha nav-euq tiq nyiq smr teuguir nae arlawq. Hawjeq maqdi arlawq. Tiq nyiq smr. Aqmeq. Laqkhaq caer ma laq? Mircif jir laqkhaq caer ma laq? Nymrshawq lawr nae, nymrpov lawr, aqkar nov lawr nae, aernuv cif, nishawq nan, bala nya taqsiq, nae ya khof, haleluya, nyataf nar nyataf navnuiv khof, caer ma laer gur kar le-awq lawr. Ok, arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer tafler nar, arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer caer ya zmq-a de. Teumirnae, haeq hawr nar, aqduimaf arsaq saqler bajawq-awr paraer-euq nar aqjeq paraer laf laer, aqdui-euq khaqmae arjaev arlawq, aqdui Miqyaer-anr jan-eu arlawq zaqlanr, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawq ngaeq ngaeq-eu aqjeq ya janr-a laer, yawqha-euq khaqmae-anr yawqha aqjeq ya janr-a laer, ya zuiv-eu mae. Khaqmae heu hmq-aq miqdzaq khawf bidov lar nya ngeur mae laq? Miqdzaq bidov lar nya mae laq? Aqjeq janr mirnae Miqyaer-euq dawq teu khaqmae-anr teunav nav-aer aerkeuv taq nga laer nar, tsawrhaq tiq ghaq-euq khaqmae-anr tsov-eu arlawq, dardzaq daeq haw nar tiqtor khawf maqbyan ya. Ngeur mae laq? Khaqmae teu ma dardzaq daeq haw nar tiqtor khawf-ir maqbyan. Aerkhawf ngaeqdov ghae khoerngae toq laer ngeur nar, gawqjawq lof-aer ghawqloe mani awq ni ngaeqdov nya mq ngar laq? Ngar laq mq ngar laq? Arlawq, aqduimaf heu ghaqshar beur nae tsawqgor, gardeur bae tsawqgor khar lef nya khoer armawni tsawqgor nya-eu jawr le. Tiq mer beu tsawqgor nya paq lawr lawq. Nar yawkawr tsawqgor nya deuq beu nyiq mer lawmur tsawqgor nya paq lawr. Arlawq, aqcuiv tsawqgor nya paq. Aerkhawf ni dawq ngaeq ngaeq heu-aq aqgar keuvni ngaeq nya laer. Ba uqdmr uqnav kaq geur ngaeq keuv ngaeq geur ngaeq nya beu. Ngar laq mq ngar laq? Tov ngaeq nya. Teumirnae aqduimaf-euq khaqmae dawq heu hmq-anr bae, khaqmae heu hmq-anr bae Miqyaer yawkhav khav-aer aertaq-euq mae. Nar paraer naeq nya. Miqyaer mq hawr-eu mirtsaq-anr bae ngae aqjeq nae bae laq? Aqyawf-euq khaqmae dawq nae bae-euq mae, aqyawf-euq dawq nae bae-euq mae. Aqmeq. Ngeur mae laq? Aqjeq bipyeuf lar laer aernar, mq hawr-eu mirtsaq pyeuflar-awq. Ngar laq mq ngar laq? Yawshaef hawr yawzanr pav yawq. Arlawq, yawqbyaq narghanr paw yawzanr nar-aq uqcif paw, arlawq, tov bipyeuf lar. Arlawq, gawqjawq bidov lar, arbawr bidaef lar, ngaqshaq ngaqder, boeqboeq luvluv armawr deuq bidaef lar, bae-euq Miqyaer teu bae-euq teu aqjeq nae bae-euq laq? Dawq nae bae-euq mae. Aqjeq nae bae-a laer? Dawq nae bae-euq mae. Dawq teu gardanr tsoeq mae laq? Gardanr tsoeq mae laq? Tiqdeuq aqnav dawq ngaeq-eu teu diqpuq baf-anr nae khov navmaqtser navlarni ngaeq nya lawr. Ngar laq mq ngar laq? Tiqdeuq nav nae ngaeq-euq nga toq laer mar-iq, paf-aer paftawf-awr nae geuf-awr canpaq par ngaeq nya jeq jawr-a nae. Arlawq, arlof ngaeq nya gar da nae. Uqjeq tsawq taev taev khoer heulof-aer maqnar lar nya lawr. Tiqdeuq nav nae ngaeq uqjeq tsawq taev taev-euq navmaqtser ngaeqdeuq nya-eu jawr-a. Nar teumirnae dawq heu yawkhav khav-aer yayan-eu mae. Dawq heu ngaeqdov ngae, ngar aqjeq laer ngaeq-eu tsaq paq nga laer tiqdeuq nav dawq ngaeq ngaeq-aer saeqteuv mqbaw-a. Ngaq cawq tiq ghaq jawr dawq ngaeq ngaeq-eu, oe-awq ngaq-anr bae uicuiv ghaq bif le sher nae ir-eu khoer aqyawf nae ghaq bif-awr ya ghoflar taef mae. Khoer arjeq kawqfiq dawr ler-eu saeqdaq-anr le-awr nae lar-awq kawqfiq tiqpov dawr, aqjeq kawqfiq dawr jir mqdan ya dawq ngaeq ngaeq aqyawf. Teumirnae nyiq pov smq pov mawr dzoer nar noeq ganr nae arcuiv garmanr kaq gar jawr le. Dawqpae jawr nar dawqhaq taer da ya ghofler mae laer. Aqyawf dawq ngaeq ngaeq khoer duqhaq loe laer ngaeq beu nae lawq, yuflaev ni laer ngaeq beu. Miqyaer gar mr saqlaq-iq. Aqsur ghaq mawr le-awr tov ngaeq mae jawr khoer-aq nar, ngar taef maqngeur lawr-iq. Nar, heumirnae jawrsar mqdov nya laer aer-a nar, arlawq, jawrsar mqdov nya laer tiqpawf nav aer-eu khoer jeq nga taq nar, dawq ngaeq ngaeq-ar nar tiqjawr jawrsar maqdov maqjav khoer-aq, arlor laer le taef mae. Arlawq, lavtsaf taq nae tiqdawq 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 lavtsaf taq nae, arpoeq bif nae ja-awq laer heu myav maqja nya nya nga lawq. Nar, teumirnae dawq ngaeq ngaeq heu aryamq-anr khawf yadawq. Nar tiqdeuq-aq nar, aqcawq maqngaeq jir-eu gar le-awr nae tae ngaeq ler-eu jawr mq nga laq? Ngaeq tsoeq ler-eu lawq. Maqsaq lafmyav khov-euq lof lawq. Maqsaq lafmyav khov cuv lof-aer, mardae lafnaq ngawq cuv lof-eu janr-eu tiqdeuq nar jawr mae lawq. Heumyaer aqcawq maqngaeq jir-euq gar jir ni aqjeq-a laer maqya ngaeq-a de. Aqcawq aqjeq laer ngaeq nya laer narhaq-awr nae, khoergawr deuq-anr aqjeq laer ya ngaeq khof ler-eu nya laer ya ngaeq khof ler-eu mae. Heulof ngaeq khof ler nar-aq, dawq ngaeq ngaeq nya nga teu-aq laer aqcawq aerlar-eu mae. Ngar iqnan Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tiq hmq jav le. Aqjeq jav nga aernar, dawq ngaeq bingaeq nya naeqlaf Miqyaer-or laer guiqlanq shar le. Aqmeq. Aqduimaf nar aqjeq aqjeq nga taq-aer nar, Miqyaer gar mr zaqdeuq-eu gar aqjeq-eu gar aer nar, dawq ngaeq ngaeq-eu gar nga. Aqjeq ngaeq-eu gar laer, dawq ngaeq-eu gar. Ngaq cawq saqlaq tiq ghaq jawr-aq, khoer aqyawf uicuiv cuiv jawrsar mqdov paq nya laer noeq-awr nae jav-aq lavsav gar byaq-ir-euq khoer-aq, dawq ngaeq yawkhav maqya ngaeq nga laer aer-a jeq aqyawf-anr. Nar aqyawf mr-eu gar nar aqjeq-eu gar nga taq nar dawq ngaeq ngaeq-eu gar. Aqyawf Miqyaer gar mr-a khoer, aqyawf dawq ngaeq maqngaeq nar aqsur dawq maeq parbi maeq le-eu. Teumirnae byaq-ir jeq maqngeur nya laer naeq nga. Dawq heu-aq maqya ngaeq-eu jeq jav-eu lof-aer ya ngaeq-eu jeq jir maqjav laf. Miqyaer-euq dawq heu ngaeq-eu, Miqyaer-euq dawq heu ngaeq-eu gharduq, Miqyaer muiq-eu gar jaceuq gharduq Miqyaer aqkawq mq biftaq laf. Biftaq mae. Aerkhawf ni Miqyaer muiq-eu jeq ja-eu kuirlar dzaeq nya laf, maqngeur-eu jeq ja-eu kuirlar dzaeq nya laf. Maqngeur gar aer mae nawmaf deuq. Tsawrhaqzaq-euq khaqmae dawq heu-aq lawr-iq, Miqyaer dawq ja-eu navmaqtser, maqngeur-eu jeq-euq dawq khoer ja nar arlo kuirlar kuirlar-aer maeq miq-eu sar ni-eu, arjanr arlawq, lavteu lavteu-aer nuidaeq ni-eu le mq nga. Nar heulof ghae ja naeq-aer jir ni narhaq deuq jir ni myavnuiv siq ghawrguir ghawrguir-aer, ja sher saqlaq-awq ja sher, paraer siq sher, garkawv teu ngar jir par narhaq sher laer lawr lawr lawr. Teulof teulof jav nar, arjeq aqdui aqkaqzaq heu mar ngeur dzaeq nae, arlawq aqkaqzaq garkawv bi ja sher, arlo narhaq muiq-eu gharduq nae-aq, myavnuiv laer ghawrguir ghawrguir-aer tiqpov ja sher saqlaq-awq, tiqpov paraer siq sher laer laer janr janr lawr laer le-awr lawr. Aerkhawf ni, narhaq muiq-eu khawf baoq maqur-aq. Ngeur mae laf? Miqyaer-euq dawq nga taq laer ngeur nar, maqnarhaq muiq yar tiqgar na. Aerkhawf ni, maqnarhaq muiq-eu khawf, Miqyaer-euq dawq-aq baoq ur beu. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq-aq lavsav muiqnaeq nya-eu baoq ur beu. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq teu gaq ur shaw nar, aqdui-euq lafkhoer gaq ur shaw nar, Miqyaer-euq dawq teu daeflar-awr nae tiqnan muiqlar mae. Aqmeq. Heulof-aer mawfnya, Miqyaer-euq dawq teu aqjeq-anr dur-a nar, siqyoeq-anr dur-a laer aer-eu mae. Aqjeq laer aer-a laer, Miqyaer-euq dawq siqyoeq-anr dur-a laer aertaq-euq garkawv deuq Maqtaeq sanqbof deuvma 13-aq, Miqyaer-euq dawq-aq siqyoeq-anr dur-eu mae laer tafler-awr nae garkawv teu taef aertaq-euq mae. Maqtaeq sanqbof deuvma 13 bae. Heumirnae, nawmaf siqyoeq saeq ngae hawma de-aer lawq. Siqyoeq saeq ngae yawjeq maqjav ardu ka-eu laer-awr, ardu ka ngae, iqnan ka-euq nar nishawq daeflar mae laf? Maqdaeflar-eu mirnae aqgeu ngae daeflar-eu nga laer par kheufdov nae par haw-ir ma laq? Nar, yasawr lawr yasawr, yasawr iqnan saeq nar nishawq sarpaeq daeflar mae laq? Maqdaeflar-eu mirnae, armyan myan gaq le heu laer yurdov yurdov haw haw jawr ma laq? Ma, saeqtaq-euq mirnae tiqnan jav laer daeflar mae laer maqjan laq? Maqjan laq? Heulof durni, aqdui nae Miqyaer-euq dawq heu ngaeqdov ghae heu-aq tiqnan daeflar mae laer aqduimaf tov ya jan. Aqmeq. Tiqnan muiqlar mae laer ya jan. Aqmeq. Teumirnae, yawqha arlawq, tiqdeuq aqnav beu bawtaq-awr keuvler taq nga lawq. Arlawq, maqngeur nar tiqdeuq aqnav beu maertaq-awr nga lawq. Maqngeur nar tiqdeuq aqnav beu arlawq. Heulof-aer yawqha nyiq dzer yaq yawkaq jir ni, Miqyaer-euq dawq muiq-eu jeq ngaeqnaeq-awq. Nawq-euq khaqdzerzaq, nawq-euq miqzaq maqmuiq-eu khawf tiqnan tsaqlar nar muiqlar mae. Aqmeq. Aqmeq. Aqdui-euq zaq-anr ngaeqnaeq-eu khawfni, yawmuiq pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq teu ngaeq-anr taq yaq-awq. Aqyawfmaf tiqnan aryamq tsaqlar nar daeflar mae. Aqmeq. Heumirnae Miqyaer-euq dawq heu ngaeq-anr taq heu-aq zawr muiq-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae aqduimaf gar guiler ma lawq. Oeq-anr guiler ma. Tiq nyiq smr, yarkhaq dar-eu gar nae yabuq ir-eu mae. Maqtaeq sanqbof-anr gui ma lawq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nyar, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae gardanr maqtsoeq-eu dawq khar ngaeqtaq-euq lof-aer, yarkhaq dar ngae nan dawqtawv yawqdawq navluf yadzawr pov naeq, yadzawr pov taef-a. Haeq heu arlawq, aqgar tiq aqnaq ma nymr geur siq. Tsawrhaqzaq heu aqjeq aerlar laer nar, tiqnan aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer-euq maeqshi nawr aqjeq ngaeq le laer, aqjox janr le laer tiqpov yadzawr pov nga. Aqjeq yajanr pov-a laer, yawqha nae ngaeq-eu dawq deuq tiqpov aqjeq yajanr laer, yadzawr pov mae. Nar tiqpov par gui ma. Aqjeq mirnae tiq nyiq smr, aqjeq mirnae aernar, nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae, nawr-aq tsaq-awr dawr-eu nga laer darnaeq-awr, nawq-euq dawq-anr ghoe-awr nae yawlaeq nga laer yabi dar taef-a. Heumirnae, aqjeq aer nga laer nar-aq, aqdui dawq ngaeq-eu heu-aq, arlawq, aqkaq lafkhoer nar jav de, dawq ngaeq ngaeq-eu heu banq ler-eu khawfni jav, arhuba nar jav-euq nga. Arlawq, dawqbanq laer jav nga aqkaq nar lawr. Dawqbanq dawq ngaeq laeq-eu nar armyavni yadov laer jav nga. Nar heulof-aer durni, dawq heu ngaeqlaeq nar-aq, arlawq, tsawrhaq tiq ghaq-anr muiq-ir nya-eu, doer nya-eu jeq khawf jav-eu lof-aer, dawq ngaeqtsaq naeq nar, muiqler nya-eu jeq khawf jav-eu mae. Ngeur mae laf maqngeur laf? Maqngeur ma-iq. Jawqghaer yawdoer nga laer-aq, yawdoer tiq ghaq maqanr le, gardeuq-anr maqkeuq-a de, gar maqlar-eu deuq aer ma lawr. Jawqghaer yawdoer khawf, nawr tsaqler-eu laer ngar-e laer naeq nar, maqnarhaq muiq nya laq? Ur, nawr daeqnae tsur deuq jir nawr cuiv dzae gar dur nga-e laer nar maqnarhaq muiq nya laq? Arlor, aqjeq dzaqler, aqjeq dzaqler saqlaq aer sher. Arlawq, arsiq lawqmur zeur nae par baf naeq-a jeq-a siqnymr arlawq. Nar, arlawq, shaqjir yawnav deuq-anr khawf, nawr iqnan arcuiv balar-euq gar dur nga-e laer nar maqnarhaq muiq nya laq? Heugar jawr deuq maqnav yawqha nav yawba taef mae. Arlawq, ngar tiq ghaq nav taef jeq mae. Nar, heugar hawngae aqjeq laer mawrlar la laer nar, ngaeqmuiq naeq nya-eu teu, arlawq, ngaeqmuiq naeq nya-eu dawq teu-aq, zawr muiq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae aqduimaf ja laer nar haegar haw ma. Miqyaer aqdui-anr yawqnan navluf muiqnaeq laf mae laq? Muiqnaeq mae laq? Aqjox muiqnaeq laf-euq la? Aqjeq, Kalizaq tiq ghaq narhaq-iq nga. Miqyaer aqjox muiqnaeq laf-euq lar nar, maqaer nya nya saqlaq aer laf. Nar muiqnaeq laf-euq mae, muiqnaeq laf-euq mae laer. Nar aqjox muiqnaeq taqpar narhaq laer. Taqpar nar, ngaeq-aer narhaq nar ngaeq-aer byov-ir-eu lawr. Muiqnaeq laf mae laer aer gar deur nae aqjox muiqnaeq laf laer khawf ni. Nar-eu mirnae, Miqyaer aqdui-anr aqjeq laer muiqnaeq nga. Saf yawmuiq-aer bi ghawr naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Aqmeq. Saf yawmuiq-aer bi ghawr naeqlaf-euq mae. Saf heu Miqyaer nae bi ghawr naeqlaf heu yawmuiq mya laq? Aqmeq. Saf yawmuiq-aer bi ghawr daef nyani, oerbar nargawr lavsav mawf-eu khoer janrnya mae laq? Maqjanr nya. Miqyaer nae biftaq-eu ghawr jir-euq nar jir ghae mae. Arlawq, tiqkhaeq yawkaq cuivcuiv maqbyan ler-eu khoer, oxygen nae janr taq-awr nae, jaqlaer irpuq baf taq-awr nae yabi shuf-eu khoer jir ni arpoeq bif mir par yashuf-a siq. Arlawq, naqliq tiq laf shuf-eu armyavni laer yabif-a siq. Ngamaf jawr paw nar yabif-eu paw nawr maqsiq. Arlawq, nar teumirnae aqjeq nga taq-aer nar, Miqyaer nae biftaq-eu jaqlaer heu shuf-eu heu, arpoeq armyavni arlawq, ngamaf ngar dzaeq 30 khof dzaeqni shuf laf nga nae, arlawq, teu arpoeq sawrlar nar mqpar ghawqmya. Aerkhawf ni Miqyaer muiq-eu mirnae bishuf naeqlaf-euq mae yawqngae. Aqmeq. Aqmeq. Nar, myavnuiv mawrlar-eu jir ni, nawmaf nymrshawq myavnuiv mawrnya-eu gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma laq? Jaceuq ma laq? Ngar jir nymrshawq tur nae byaer haw ngae-aq, armawr lar mya Miqyaer-or laer jaceuq ma. Aqmeq. Jaceuq ma laq? Tur nae narhaq ngae-aq, arjeq narhaq ngae-aq, aqcawq arlawq, nuibof gheu pu-aq maqngeur nar-awq ni, cawq tiqjeq nav lavkov khoer lafkhoer gaqlar mir-aer, or Miqyaer-or, naqbawr bi gaqlar naeqlaf-eu mir guiqlanq huiqma laer jaceuq ma. Aqmeq. Miqyaer-anr muiq-eu dawq ngaeqkhof naeq-euq ma. Arlawq, Miqyaer-eu doer nya laer, arlawq, maqaer khof naeq-a. Miqyaer yawmuiq mya laer aerkhof naeq-euq ma. Aqmeq. Nar paw maqde arlawq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu arnan nanmuiq haer heu nan za haw ma laq yawqjawr yawq? Iqnan lof-aer ghae yawqjawr yawq za haw ma laq? Miqyaer aqduimaf-anr arnan yawshuif taef-aer bifnaeq laf de. Aqduimaf-anr jov-aer taef-aer bifnaeq laf laer? Arnan yawshuif taef-aer yawshuif bifnaeq laf-euq mir-aer, arnan yawshuif-anr bae bifnaeq laf-euq, arnan yawshuif bifnaeq laf-euq Miqyaer-anr nymrshawq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Nawr muiq gar nae-aq, Miqyaer muiq gar nae-aq, Miqyaer nya gar nae-a laer Miqyaer-anr jaceuq ma. Aer teumirnae aqduimaf heu dawq ngaeq-eu heu Miqyaer-anr naqba tiq muiq-eu jeq ya ngaeqkhof naeq-eu mae. Naqba tiq Yeqsur-anr ya muiq jeq ya ngaeqkhof naeq-a laer, Miqyaer-anr naqba nyiq, Miqyaer-anr yawqha naeq-aer bi dzoerler ni gharduq biftaq-euq yawqha-euq miqsawr yozaq yawkaq dawq yawmuiq ya ngaeq naeq-eu mae. Iqnan, miqsawr yozaq-eu yawkaq dawq yawmuiq maqngaeq-eu mirnae ghawqmyani gardzaq garkawv jav-eu maqnga laq? Maqnga laq? Maqsheuq lawkhoer yawmuiq law mae. Sheuq nya laer aqjeq laer ghae lar-euq law maqsiq. Arkhof khawvlar-eu mir-aer juq ir-eu ngar naeq lawr. Ngar laf maqnga laq? Lafnoer toeq-aer nar, gardeuv bae laer gaq gheu le beu lawr. Tiqdeuq aqnav mar ngeur dzaeq nae arlawq. Aer-awq ni nga pyaq lawnmr-aq, arlawq, nga pyaq lawnmr-aq, ngaq nae sheuq ngae nae aqyawf heulof-aer tsur jir maqtsur dzaeq lar, jae jir maqjae, aqyawf heulof javluf-a nymr keuv lawr-iq. Nar teumirnae naeq ma nga, ngaq nae khar sheuq lof javluf nga siq nawr teu laer tov-aer naeq ma yawr. Ar-eu laqkhaq caer le mae yawq, ngaq nae aernaeq nar tov-aer naeq nar lawr. Laqkhaq-eu duir caer maqnga yawq. Ngaq nae khar sheuq lof-aer tiqjeq maqteq nga siq nawr aqyawf heulof javluf nga, par muiqdzaeq lar gar dur nga siq laer nar, laer uircif cif ngaq-anr bae lawr laer uirseuq seuq naeq seuq naeq-eu, nawmaf ngeur dzaeq-ir laer tov paer lar mae. Teumirnae muiq-eu jeq ngaeqnaeq-eu teu-aq ardzaeq maqbaw nga. Khoerngae ngaq nae sheuq ngae aqyawf muiq law mae. Ngar beu hawbanq jeq nga nawq-anr myavtov-anr par tov nae haw nae sheuq lawnmr ghaq hawr ngaq laer maqya aer nga de. Aqli deuq jir ni de. Maqsheuq ngae-aq, maqar jeq ngae-aq, Maqyur ngae-aq, zawr muiq gar dur lawr, mqyur yur nae taef aqjeq paq doe laf, doe lar-euq maqngeur-a khoer, hawdaef laf-euq ghae nga, gaq-eu jeq maqanr ni haw mir-aer. Ngar laf ngar laf. Hae, aqduimaf heu tawr saf-eu jir ni, aqduimaf aqlaf-anr larkeuv-awr nae baf baebae ngae beu, ardzaeq baf muiq lawr mya lawr ngar laf. Aerkhawf toeq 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 nya laer aqjeq jeq pyeuf-ir jir maqsiq. Aqjeq ghae lar maqsiq-a laer heu laer laer laer, ghaqshar bawr-aer bawr toeq-awq mir, aqjeq ghae-ar nga heu laer heulof pyeuf, maqpar ngar nawq toeq daef laf mir ghae nga teu siq-anr bae. Aerlawq, nar dawr maqya pyeuf nga. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq tawvlor maqpyeuf-a. Miqyaer aqdui-anr mawr-eu jeq khawfni tiqjawr-iq Miqyaer tawvlor maqpyeuf naeqlaf. Aqdui-anr yawmuiq jeq taef mawr naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-a. Aqmeq. Haeq hawsher maqngeur ma-iq. Aerlawq, aqdui ha heu, nawr yawmuiq jeq mrnya-eu mirnae Miqyaer jawrgar yalar mae laer aer-eu lawnmr-aq, le nya-eu tsawrhaq jawr ma laq? Yawmuiq jeq mr-eu mirnae Miqyaer mirkhanq-anr yajawr bijawr ler ma. Nawr yawmuiq jeq maqmr nar maqbijawr laer Miqyaer tov aernaeq laf-euq lawnmr-aq, yajawr ler ma laq aqduimaf? Nawmaf taef maqngeur, heugar lavtaf davluf aqjir maqya jawr ler ya. Heumyav jeq-aer nar, heulof maqhaw naeqlaf ni, Yeqsur muiq-eu gar haw nae ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae, aqdui-aq maqmuiq yar. Aerkhawf ni aqdui muiq-eu, aqdui bimuiq lar-eu jeq aqsur ghaq janr taq laq? Yeqsur nae janr jir taq-euq mir-aer heugar haw nae aqdui-anr bae, aqdui-anr pyaeqgawq naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Aqdui-anr pyaeqgawq naeqlaf-awr aqdui-anr bae garma pannaeq laf-euq mae Miqyaer. Haleluya! Haeq teumirnae Miqyaer aqdui-anr gaq-eu myavnuiv nae yawqjawr navluf haw nga laer mawrlar-eu mae. Aqmeq. De, teumirnae miqsawr yozaq yawkaq jir tiqghaq tirghaq yawmuiq haw de. Maqtur ni yuf mae. Ngaq nae hawjeq teu maqyur khoer-aq, yawganr-a lawr yaqyo aqli jir ni. Uqshawq yawnav-aer turtur janr ghae janr ghae janr-eu. Yur nae nyiq khof smr khof byanr nya sheuqjov-euq maqjov nan-eu tsawrhaq zaq. Uqduq tsaerkanr-iq mqkav nanr. Arlawq, heulof pyeuf-eu tsawrhaq ghawqmya jawr-a de. Nar, ngaq-euq saqlaq, ngaq-euq saqlaq ngaq-anr aer-a, ngar yaerbof dzawjir-awr nae Miqyaer gar mr-ir ma laer guiqlanq bishar le. Tiqjeq mae-a. Ngaq-euq saqlaq, ngaq-euq saqlaq lof-aer jeq-aer ngar tawq-aer nar, tiqjeq-aer taef mae. Ngar nawq-anr aermawf-eu tiqjeq jav nya laer-a. Nawmaf kazaq uqshawq yawnav-aer mqtur nan laer-a. Teumirnae uqshawq yawnav-aer turtur-aer guiqlanq shar laer teu aer-eu taef-a. Nar nymr keuv noeq nya ngaq-anr khoer aqyawf nae aer-eu khoer lawr-iq, 10 khof dzaeq-aer mae aqyawf nae aer-euq. Aerkhawf ni nymr keuvni uqshawq yawnav tur nae guiqlanq shar laer noeq mawr-a nya lawr-iq. Nar, guiqlanq maqshar nan nyiq-ir taqghae de. Guiqlanq jir-a shar mae. Aqduimaf gar gui maqtov nar, nyiq smr gui ma daefzir yawshuif. Aerlawq, arbawr yawmuiq nar, arsiq khawf yawmuiq mae laer nawmaf siqnya-awr, arbawr maqmuiq nar, arsiq khawf maqmuiq-a laer siqnya-eu mae. Arsiq-anr hawnar, arbawr-anr siqlar taef-a. Dovkhav-eu arlawr-euq zaqdeuq-or, nawmaf tsawrdoer mirnae dawqmuiq aqjox-aer ngaeqnya-eu lawr. Hae, ok, gardeur tiq ghaq naq ma. Hae haw ma arlawq. Heu aqjeq-aer nga laer ngeur nar-aq, arsiq-anr haw-awr nae arbawr yawmuiq-eu garkawv. Arlawq, iqnan nawr dawq ngaeq ngaeqdov lef-eu gar haw-awr nae, nawr Miqyaer-anr jan-eu teu arnavni khav nya. Miqyaer-anr jan-eu pawdzer dzaq-anr arnavni huiqluf-eu nya laer siqlar-eu mae. Dawq ngaeq ngaeqdov lef gar haw nae de. Tiqdeuq-aq nar, dawq ngaeq ngaeqdov lef-eu khoer Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq tiqdur mqdur-a. Aqgar par gui ma. Aqjeq tiq nyiq smr, aqjeq mirnae aernar, nuima-euq lafkhoer khardawv byantaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer myawqganq yawmuiq shardawv taq-euq gar khaqmae-anr ngaeqdov lef-eu mae. Tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, aqyawf-euq lafkhoer myawqganq yawmuiq shardawv taq-euq garnae yawmuiq jeq yurdov laf-awr, tsawrhaq yawdoer deuq-aq, aqyawf-euq lafkhoer myawqganq yawdoer shardawv taq-euq garnae yawdoer jeq dovlar-eu mae. Hae, heu hawngae, aqduimaf-euq lafkhoer heu nawmaf yawqnan navluf aqjeq dawv-anr luf le. Uqtur tur nar, gawr laer toeq hmq-anr pan-awr nae aqcawq aqjeq dzaq nga, aqjox cae nga, aqjox pyaer dzaq nga laer gawrdeuq taer dzawgeuf luf mq nga laq. Aqgar jawr deuq maqanr-a de arlawq, ba jawr deuq irkanr baw jawr deuq-aer de. Khoergawr deuq hawgeuf-awr nae, arlawq, arluf khoer dzaq nmr-aq kuirlar paq-aer ghae laer nga-iq, heu dzaq lawnmr kuirlar paq-aer nga-iq laer. Nar khoergawr deuq jaqmyawf myawf mae lawr. Heu dzaq nar shaqjir muiqlar de laer myawf lawr. Heu laef nar muiqlar de laer myawf, dawqdawq-aer dawq-anr mae nar. Nar ir-awr nae aqgar jav nga laer pov-awr nae, zeur nae ya laef mae lawr. Laef nar maqpar muiqlar ni, yawcuq yawluv par dovlar mae nar. Ngar laf ngar laf. Nar aqduimaf-euq lafkhoer aqjeq-aer nga taw nar, tsawrhaq yawmuiq deuq-aq, yawf-eu aqyawf-euq lafkhoer myawqganq yawmuiq shardawv taq-euq gardeuq nae yawmuiq jeq dovlar laer Miqyaer tov-aer nya. Aqmeq. Nar, aqduimaf-euq lafkhoer myawqganq yawmuiq laer aer-eu teu aqjeq-anr aer nya laer nar, Miqyaer-euq dawq-anr aer-eu mae. Aqjeq-anr aer la laer? Miqyaer-euq dawq. Miqyaer-euq dawq teu shardawv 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 ghae nar, haeq teu-awr jaq de, yawmuiq jeq dovlar. Dawq ngaeq ngaeq-eu teu jir, nuinanq nuiyu anrlar-awr nae tersar khav-eu jir khoer jir ni awle nya. Tersar khav khoer awle-eu. Nar, khoerngae ngamaf Miqyaer-anr maqsiq nya lar ngae lawr, ngar Miqyaer maqsiq nya ngae ngae. Ngaq nae ngaeq-eu dawq teu-aq geuf paq-aer ghae dawq tiqdawq maqur-a. Khoerbar deuq-eu puq le-eu yawqha-euq cawq-anr bae, yawqha-euq cawq-anr bae dawqcawq puq-eu geuf mae. Khawqlanr sar byaev nae bi nawq-eu keuv-a mae nawr laer tov dawqcawq puq-eu lawr. Khoerngae Miqyaer-anr maqsiq nya nga le de. Aerkhawf ni, nymr Miqyaer-anr siqnya lar ngae-aq, aqjeq uqshawq paw mawr-aer nar, Shalom, dawqcawq puq ma de laer lof-aer lawr-iq, Shalom aer sher. Shalom aer nar aqjeq laer mawf-a laer, nuisar of luf-ur aqjeq laer-a laer. Nuisar of-eu jeq maqgeuf mawf-a laq? Yawqghaq navluf maqgeuf mawf-a laq? Nuisar maqof mawf-eu tsawrhaq laer jawr-a laq? Maqjawr-a. Nuisar maqof mawf-eu tsawrhaq laer maqjawr-a. Yawqghaq navluf nuisar of mawf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqduimaf dawq ngaeq ngaeq-eu khawf nuisar of-eu pawdzer dzaq-anr yangaeq naeq-eu mae. Arsiq-anr hawnar arbawr-euq garkawv arcuiv janaeq nya. Ngar tiqgar Miqyaer dawqkawq maeq maeq ir ngae, guiqlanq dawqmaeq ghaq nar tiqghaq lar nae ngaq-anr aerlar le, Saqlaq-or laer, nawq-anr pyurdaq bifmawf nya aqyawf-anr laer aer-a. Nar, uiqlawr yawmuiq ngar lawr laer laer, bifmawf-eu nuima anr nae nuima keuv-awr nae bifnaeq laf yawmuiq nga laer aer-a. Nar hawjeq, nymr maqbif siq laer aer-a. Nymr maqbif siq laer. Aqjeq par ghae-ir-aq laer aernar, ngar nawq-anr bif ma laer janr taq khoer tiqpar bif ma laer janr taq saqlaq laer. Tiqpar. Tiqpar bif ma laer. Aerkhawf ni, nymr smq yar ngeur maqanr nya laer aer-a. Aqyawf-euq arbawr khawf de arnavni muiq nya-aer de nawmaf de. Nar, nymr nawr tiqpar bifmawf muiq-eu laf laer aer-a. Aer ma ngeur ma saqlaq-or laer-a. Tov mar-iq laer aer-a. Aqjeq aer nga nar, ngar aernaeq le, teu smq yar biftaq lawr nyataf pov shif yar bif-awq bif nya nga nae laer aernaeq ma. Tov lawr jir maqbif mawf nya-a. Tiqpov taef bif mawf nya yawf-a laer. Aqjox janr nmr nawq-a lof aer lar nar. Haer, hawjeq bifmawf nya-aer maqngeur laf, bifmawf nya teu saqlaq ardzaer bifmawf-eu nuima keuv mirnae bif-aer ma laer-a. Haer maqngeur, nawr nuima keuv tiqpar keuv nga laer, nawr nymr smq yar anr teu bif-awq ler teu bif nar geuf nya mae laer aernaeq-eu ma. Ngar jir ni narhawr lar ganr nae aernaeq ma lawr. Jaqmyawf teu nar, Kalizaq deuq-eu lafkhoer irdov lar anr can nar teu yasiq nya lawr. Nar aqjeq-aer nga tawr nar, maqngeur, tiqpar bifmawf nya-aer le, tiqpov taef tiqpar bifmawf nya yawf laer. Nar tiqpov taef tiqpar bif-a, nymr maqanr nar, nymr maqanr nar-awq ni yawqjawr yurtaq nae yawqjawr bif-a nar, heulof jir maqgeuf mawf nya, tiqpov taef bifmawf nya laer, nymr bifmawf nya laer. Nar jov bif-eu lar nae nar, saqlaq-or laer lar. Teumirnae, nymr ngar smq yar ngeur maqanr mir-aer ngaq-anr shif yar par naeqlaf saqlaq-or laer. Ngaq-anr pyurdaq bif-eu khoer aqyawf-anr parnaeq-awr nae parbi bif bar tsaqlar beu nga bae lawr-ir. Heulof ghae jawr-a de. Aqyawf arbawr yawmuiq nya laf yawdoer nya laf? Nawmaf aer-a le ngar maeq-aer. Nymr khoerghaq khoerghaq gaq khof nar, nawmaf mae ngar maeq-aer. Nymr aqyawf smq yar ngeur maqanr mir-aer shif yar parnaeq laf laer beu. Shif yar parnaeq laf laer. Or, aqjox yajanr paq maqsiq. Khoerngae nar, uir paq-aer maqghae, can paq-aer maqghae laer pyeuf-ar taq beu. Nar-eu mir-aer, arbawr teu yawmuiq nya laf yawdoer nya laf? Nawmaf aer taef mae de. Lar mir-aer aqduimaf aqjeq nga taq-aer nar, arsiq teu yawmuiq laer aernar, arsiq jawrgar kur la aernar, aqdui nae mrdov shardov-anr ngaeqdov lef-eu gar deuq gar arsiq laer kur nga. Aqdui nae mrdov shardov-anr ngaeqdov tmrdov gar deuq gar jeq laer kur-a laer, arsiq. Teumirnae aqduimaf mirtsaq khoertav jawr ngae, aqduimaf Kalizaq armur bawrbaw jawr-eu beu. Kalizaq armur nae aqduimaf yawdaef daef ngae, Kalizaq armur yawkaq-eu cawqcawq khawfni, arsiq yawmuiq bisiq-eu Kalizaq bipyeuf. Aqmeq. Aqmeq. Nawq nae ngaeq-eu teu, arlawr, heugar tiqdaq navmaqngeur dzaeq nae, Miqyaer dawqkawq maeq-aer cuiv nuima dav deuq-anr khoer paw ir nae toeq hawq ni, nawq-anr Miqyaer lavpar laer nga de laer, khoer paw toeq nar, khoer paw par ir nae toeq ya, yawpar toeq dzeur mae par noeq-aq, khoer paw laer janr par toeq laf. Heulof-aer bi toeq-eu laer maqngeur-a. Arlawr, yawqha nuima jav-eu ghaq-anr laer bi toeq bi toeq-aer laer maqngeur-a. Aqjeq-a laer nar, yawmuiq jeq ya ngaeqnaeq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq lafkhoer tsovzif nya-eu dawq ya ngaeqnaeq mae. Heumir aqjeq lar nar, Yeqsur aer-eu, arlawr, arsiq-anr haw nae arbawr-euq jawqghae siqlar nga. Nawq nae ngaeqdov lef-eu gar haw nae nawr Miqyaer-anr arnavni jan nya, heughaq Miqyaer-anr arnavni cawqcawq nya, heughaq Miqyaer-euq yaerbof arnavni gui-eu nya laer ngaeqdov tmrdov lef-eu gar haw nae siqlar-eu mae. Ngeur mae laf mr nga laq? Tiqdeuq-aq nar Miqyaer-anr jan ma laer aer gar nae, Miqyaer-anr jan-eu ghaq zawr khav gar dur mq nga. Hawjeq ngamaf jawrgar tiq ghaq jawr-a, tsawrmyanr maqaer dov. Tsawrmyanr maqaer dov. Aqyawf Miqyaer jan ghaq yawkhav de, aqcawq tiqjeq mae nar, Haleluya, Aqmeq, Aqmeq laer lmqmr heunav keuvni, heunav keuvni janr mae. Aerkhawf ni, arlawr, hawjeq, yawbae jir tiqpov ngar hawjeq dawqcar car ghoer deur giqdaq diqnaeq khoer, aqyawf yawf car laeq ngaq lawr, ngar nae laer diqnaeq khoer ghoer deur maqnarhaq ni, yawf car car le-awr nae, ngar diq-eu tiqjeq yawf tiqjeq laer car le-awr nae, aqjeq-aer nga dawq nar, laftsaf tsaf-awr nae, saqlaq mar ngeur dzaeq nae giqdaq jir mqdiq saq nya nya laer Miqyaer jan zawr khav gar dur laer yawf de. Aqcawq dawqmaeq tiqdawq maeq-aer ghaq za nar, Haleluya, Aqmeq laer nymq-mr-aer heunav ni-awr tov janr mae. Aerkhawf ni, aqyawf lafkhoer arsiq dovle khoer maqmuiq-a ler. Ngar teumir aernaeq ma, aqyawf-anr bae arsiq maqmuiq nya le nawr laer aernaeq ma. Caelaer naqbawr ciqtsanq-anr nae caelaer caelaer civnaeq-eu lof-aer lar taef mae tiqpov daer, sur laer yawf nae ngaeqnaeq nar, arlawr, hamawr le ngae yawlaeq maqaer tiqjawr mqbaw-a, jawrnav yawlaeq-aer mae aer jer. Awr, Miqyaer ngaq-anr jeq-aer maeqnaeq-a teu, aqli-or, nawr saqluf arsiq lof-aer yaghae mae laer aer-a. Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu lawr. Saqluf arsiq aqjeq janr-a nar, yabi tanqpav-eu beu lawr. Heulof ghae deuq maqjawr nar jir ni Miqyaer dawqkawq maeq deuq maqlavsaf nya-eu beu lawr. Heulof ghae deuq jawr jir yawmuiq mya. Yawdoer laer taef maqngeur nya. Arlawr, yawmuiq mya. Heumirnae, heulof-aer arlawr, iqnan ghaq bifnaeq mawf mya. Arlawr, nawmaf aqduimaf aqjeq-a janr-a nar, Kalizaq-euq cawqcawq khawf ni tiqghaq tirghaq yawmuiq jeq ngaeq-awr nae yatsov naeq-eu, yatsov zif naeq-eu mae. Tiqghaq-euq daefzir tiqghaq yatsov zif naeq-eu mae. Aqmeq. Tiqghaq-euq daefzir tiqghaq jeq-a janr laer yatsov zif naeq-eu mae. 700 parnaeq laf laer maqya aer nga de. Arlawr, 300-anr taef nya 700 parnaeq laf laer. Arlawr, nar par gui ma aqduimaf gar lawr. Gar gui ma tsawrhaq, tsawrhaq tiqghaq na, ngar uqduq tanq-eu zanr yawmuiq-aer tawqluf-eu ma laer noeqluf-eu khawf, aqyawf-euq maeqlar-anr maeqkhawv maqnyaef nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawfluf-eu mae. Aqyawf zanr tawq-eu khoer-aq, gardanr maqtsoeq-a. Hawsher, aqjeq aernya laer nar-aq, arlawr, tsawrhaq tiqghaq laer aer-eu teu aqsurghaq aernya laer nar, iqnan Yaqkov sanqbof teu aqdui-anr Miqyaer jan tsawrhaq aerkeuv taq. Miqyaer jan tsawrhaq ma laer aer-eu khoer, maeqlar teu, arlawr, maeqlar teu gardeuq-anr maeqkhawv maqkhawv ni, arlawr, khaqmae-anr bae maeqkhawv yawmuiq paq-aer, arlawr, maqkhawv ni, tov lof-aer ngaeq nar, aqjeq janr la laer nar, aqyawf ngaeq-eu khoer gardanr maqtsoeq-a laer aer-eu mae. Tiqdeuq nar Kalizaq teu aqcawq-eu maeqshi yawshaef khanqsaer dov paq-aer maqjav le. Maqjav. Tiqnan keuvlar ngae, ngaq-anr bae, arlawr, saeqdaq-anr sheuq-awr ir-awr nae bidzaq. Or, dzaq-awq saqlawr. Aqjeq dzaq mawf nya dzaq-awq laer. Nar ngaq-anr yanqler-eu tiq hmq jav nya. Tiqjawr-iq pyur tiq baf maqyurdov-eu tsawrhaq, aqjeq-aer mir-aer tov dzaq-awq laer aerlar ler teu laer tov laer hawjeq nya. Aqyawf-anr lawr-iq laqkhaq caer laer. Tiqjawr-iq saeqdaq-anr bae nuir nar tiqjawr pyur maqyurdov-a. Aer-awq ni khoerngae nan aqjeq laer noeq ler-eu lawr maqsiq le. Yurdov nae bidzaq-eu, dzaq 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 nar, dzaqdaev maq teu myav tae-anr dzaqsiq dzaqsiq. Nawq miqzaq gharduq jir nae yur of-ir saq-awr, pafsaeq maq-awr nae yur of-ir laer dov-a. Armaq maq-awr nar, maq-awr nae, aqjeq nga tawq nar pawqtoeq tiq hmq yurdov-a nae, laer pan-awr nae bifnaeq mae le. Bif-awr nae aqjeq nga tawq nar bikhof laf hae saqlaq-awr laer, ba ngaq-euq cawq-aer ghaq nae nawq-anr bae pyur daq bif le aer-eu khoer dawv-anr laf-euq khoer-aq heu. Arbae bae ngae nae noeq law ma ngar. Aqjeq-anr bidzaq nga teu-aq teu laer. Ngar beu aqyawf nae bidzaq-eu paq mae noeq-aer guiqlanq shar-eu jir bidzaq-eu teughaq-anr bae laer ngaq khoerghaq tsawrmyanr dawv-anr nae shar-eu meuq lawr. 30 bymr, 60 bymr laer lmur shar-anr naeq ngar nae lawr. Nar maqngeur-a nar, arlawq. Khoerghaq nae bifnaeq laf-euq pyur daq nawq-anr bif ler bifnaeq laf khoer-a heu laer. Ngaq pyur daq nae ngaq-anr bidzaq-a nae, arlawq. Arlawq laqkhaq caer khoer caerlaeq nya-eu nga nar. Aqjox ghae maqsiq tsawrhaq laer-a. Ngaeqdov lef nga laer-aq, yawmuiq ghardur gar nae maqmuiq-eu tiqjeq jir par ur jav le arlawq. Heulof-aer nuima lafkhoer byawqmya laf ha ma-awq. Byawqmya laf-a. Arlawq. Tov nar aqduimaf gar par gui ma tiq nyiq smr. Narhaq-eu dawq dzawgeuf nya-eu mae. Kae tiq nyiq smr. Nuima-euq lafkhoer tsawrganr anr-eu tsawrhaq, ghovshaw nya-eu tsawrhaq laer yabi kur-awr, yawlaeq aqcawq-anr bidzawr. Ok, yadaq tiq par ir ma. Tiq nyiq smr. Narhaq-eu deuq-anr gardanr tsoeq-eu mae. Tiq nyiq smr. Tsawrganr anr-eu maeqluq-aq, siqnya-eu tsawrhaq, tsawrganr khawf, jeq laer nga. Tsawrganr khawf, aqdzawq argan-euq nuima-euq khoerlof-aer maqghae-a. Par gui ma tiq nyiq smr. Arlawq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu dawq ngaeq dawqtmr yanr-awq. Khoermirnae, jaqmyawf myawshuir yawmuiq janrgeuf-eu, myavnav nav-eu hawr-eu, yawcawv ngaeq-eu dawqtawvluf byaerdzae jir-awq. Aqmeq. Haeq heu aqjeq aerlar laer nar, Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu arlawq, myavnav nav-eu jeq khawf-awr ya byaerdzae-awr, myavnav nav-eu lafkhoer dovlar-eu dawqdeuq dawqtawvluf khawfni aqduimaf aqjeq arjanr laer nar-aq, dawqtawvluf-anr ya byaerdzae jir-eu mae. Myavnav nav lafkhoer dawq ngaeq dawqtmr maqbi dov-ar ni ya byaerdzae jir-eu mae. Miqyaer dawq jeq laer aerlar laer nar, dawq yawmuiq ngaeq nya-eu tsawrhaq yarkhaq dar-eu garnae yabuq ir-awr, dawq yawdoer ngaeq-eu deuq-aq, aqyawf nae ngaeqdov-euq dawq-anr narhaq-awr yarkhaq dar gar yadaq mae laer Miqyaer dawq tov laer nya. Khoermirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, dawq ngaeq ngaeq heu, dawq ngaeq dawqtmr mr heu, zawr ma-aer muiq-eu nya. Aqmeq. Aqmeq. Khoermirnae aqjeq janr laer nar, yawqha-euq zaq-anr khawfni yawmuiq jeq ya ngaeq-eu mae. Arlawq, yawmuiq jeq ngaeq-eu nar pyeufler nya-eu jeq ya ngaeq naeq-eu mae. Nawr-aq yawlaf ler. Nawq maqngeur nar nawqha yawlaf laer baw maqlaf zaq baw ngae. Nar, nawr-aq aqdzawq-a ler, aqdzawq laer baw maqlaf. Nawr-aq gardanr maqtsoeq-a ler, gardanr maqtsoeq ni bi-awq baw-euq ma laq. Ma, teumirnae gardanr tsoeq-a li-or bur-or. Nawr-aq arjeq-a de, nawr-aq yawmuiq-a. Nawr tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer heulof-aer yamaeq naeq-eu mae. Aqmeq. Nar, aqcawq-anr maqaer ma haeq, aqcawq-anr maqpar aer keuv ma. Aqdui aqkazaq heu yawqha-euq zaqmiq, yawqha-euq zaq-anr bae, zaqciq zaqcu mr ngae, yawqha-euq zaq-anr gardeuq-anr pyeufler nya-eu dawq heu ngaeqnaeq-eu heu, ardzaeq-aer, heu ardzaeq-aer teq aqdui aqkazaq deuq-aq, cuivcuiv ma maqpyeufler nya jeq ngaeqdav-eu naeq taef mae tiqpov laer. Nawr aqcawq mqdur-a ler, aqdzawq mae nawr teu aqdzawq teu. Dawqgui paw ir-awq cae, dawqgui paw ir-awq cae, dzawqnya paw le-eu cae cae laer heulof-aer ngaeq-eu mae. Nar teumirnae teugar dov jir saqtiq ya taq mae aqduimaf. Ngeur mae laf. Nymr pyeufluf-eu gar haw-awr nae maqngaeq ni, Miqyaer aqyawf-anr lavmuiq-eu mae laer gar haw-awr nae ya ngaeqnaeq-eu mae. Aqmeq. Aqmeq. Tiqdaq nav jeq-anr nga tawq nar, dawq yawmuiq maqngaeq nya khoer aernaeq nya de. Laer shaq-awr nae yashir mya saqlaq-or laer ngaeq-eu deuq jawr-a. Laer ya shaqsaef mya yawqha laer lawr. Laer ya mr saef mya laer ngaeq-eu. Bi shaqsaef-eu laer bae-aq laq, Miqyaer nawq-anr bae ngae. Shaqsaef mawf mya laq? Maqshaqsaef mawf-a. Laer shaq-anr nae shir mawf mya laq? Nar aqjeq janr aer ma tov-aer, aqjeq aer nga khoer. Teu maqya aer nga, teu jir ni maqya hawr jeq nga. Miqyaer-anr jan nar, ngar nymrpov shaqluf nga laer-aq, Miqyaer ngaq-anr gar nae bi dzeur mae laer ngar jan ma laer ya ngaeq nga mae. Aqmeq. Ngaqli nymrpov-aq dzawq ngar nya tafpov Miqyaer lavmuiq mae laer ngar jan ma laer ya ngaeq nga. Aqmeq. Yawbae jir aer maqlawr, dawq ngaeq dawqtmr yawmuiq maqaer nya khoer, ngaq-eu cawq-eu, nymr ngaq-eu cawq-aer ghaq navpav arjeq-anr, Naqweq laer kur gar irkeuv taq jawr mae. Yawtsaef ardzaeq tsaef-eu lawr. Mirkhanq-anr gawr irkeuv taq jawr-eu. Aqyawf aqma khoer guiqlanq shar duidui-a de, guiqlanq maqshar-eu jir mq nga. Hawqdzanq-anr nae guiqlanq shar. Aqjeq janr nae guiqlanq shar laer? Hawqdzanq-anr nae. Hawqdzanq khoer tiqpov taef mawr, jawrnan tiqdzanr bae, jawrnan tiqjawr bae, nyiq nan nyiq nan nyiq nan dzanqdzanr guiqlanq shar. Aerkhawf ni, ngaq-eu cawq khoer aqyawf aqma byae le. Aqjeq byae nya laer narhaq khoer, uqle nar yawr taef le-a jeq aqyawf aqma. Khoerbav hawqdzanq-anr nae guiqlanq shar khoer uqle nar daef-a jeq. Aqjeq laer daef laer nar-euq, hawq maqmr taq ngaq laer daef le-a jeq aqyawf mae. Aqsur-aq dzanqler laer haer nga laer le ler dzanq-aer dzanq-aer daef le maqsiq. Hawq jir maqmr taq nga, aqma hawq maeq mae uqle ngae hawq maqmr taq nga nawmaf laer daef mae jeq yawqha bae daef lawr-eq. Teumirnae Kalizaq jir mr geuf mawf nya-a. Hawq dzanq dzanq-aer guiqlanq shar khoer aqyawf daef-a nga laer. Aerkhawf ni, Miqyaer guiqlanq mirnae aqyawf jir ni Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqjeq arjanr nar aqduimaf heu dawq yawmuiq ya ngaeq naeq nya-eu mae. Yawqha zaq-anr bae yawmuiq ya ngaeq naeq-eu mae. Teumirnae ngar ngaqli hawr ngaqbur-anr ngaeqnaeq-eu ma. Arlawq nymr nae, arjeq ghae nar, aqda beu tov mya lawr. Tiqpov tiqnav laer maqngeur nar-awq ni yawqjawr navluf laer arjeq laer kurkur-aer ciqciq heulof ghae khoerjir ni lawr, arcuiv yawcuiv mya nae aqda-euq gaq-eu hawr aqma gaq-eu jeq beu maqdur ler mya lawr arlawq. Nar, kur-anr nae aernaeq le. Aqli-or laer, nawr aqda navmaqtser nya de laer teulof aernaeq le. Aqmeq. Nawr aqda navmaqtser ya dzawgeuf-a de laer, aqda navmaqtser Miqyaer dawq ya maeq nya laer tov maeqnaeq. Nar teumirnae ngaqli aqjeq-anr nga tawq nar, aqli-or nawr heu-ar nar jeq janr-aer nar, ngaqda lof-aer janr le laer, ngaqda lof mr le laer. Nymr arjeq nymr yaef khof-anr jawrluf mae ngaqli aqyuif ghaq. Nar, arjeq aqbur ghaq jir narhaq nar, teumirnae jir laq-iq baq lor mr laer laer, nawr heu-ar nar aqjeq janr le laer narhaq nar, paqpar lof lor mae laer aer-a mae tiqpov tae. Aqda lof-aer jawr ma laer teulof aer laf. Nar aqda aqjeq-anr mae janrmawf nya nar, paqpar gar aqkawq lmr shir daef laer paer-a siq. Arlawq, aqda yawqjeq navluf aqyawfmaf geufmawf-eu jeq janrnaeq laf laer teulof aer-a. Nar-eu mir-aer arjeq sarjax jir dzaqnaeq nga-eu mir-aer, aqda heupov yawqgar yawq-ir nae ghoflar nar heugar sheuqha-ir ma de laer nar, khoerngae nan noeqtaq zaq teu lawr. Noeqtaq mae. Maqsheuqha-aer nar maqpar geuf nya mae. Maqsheuqha nar maqgeuf nya. Nar-eu mir-aer ya sheuqha naeq-aer mae. Heugar deuq sheuqha-ir ma, aqgawr muiq gar sheuqha-ir ma laer aernaeq taq-anr sheuqha. Nar, aqda aqma pyeuf-eu aqduimaf heujir ni yawqha zaq-anr bae sarjax dzaq shaw nar, heu yawmuiq jeq-eu ya mr khof naeq nga yawmaf-anr bae. Yawmuiq jeq-anr khof naeq nga. Heu Miqyaer aqjeq aer la laer nar, Miqyaer aqdui-anr sarjax dzaq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr aqjeq gha laer, sarjax dzaq, aqjox dzaq nga laer nar, tsawrhaqzaq deuq naef saqdaq-eu maershuir-anr tawvler-awr nae, Eqdeq yarkmr-anr bae aqjeq janr la laer nar, iqbax-anr, Eqdeq yarkmr lafkhoer Miqyaer dawq maqnarhaq ni, iqbaxzaq pyeuf-ir-euq gar Miqyaer sarjax dzaq-euq mae. Aqjeq laer sarjax dzaq-eu la laer nar, aerlawq, zaqmiq aqbur-euq arjeuq hawr-eu nawq-euq arjeuq bicae ma laer arlawr-anr bae tiqpov taef-aer, nargawr deuq-anr bae yaqkhaer yaq ngae nae tiqpov taef-aer aer-anr jir-euq mae. Hawnar, aermawf-eu jeq-aq, Sanqpaq Yeqsur tiqnan keuvlar ngae bi oe ma laer Miqyaer sarjax dzaq-euq mae. Sarjax-anr maqngae-a Miqyaer. Aqmeq. Aqyawf nae aqdui-anr bae aernaeq laf-euq khoergawr maqngae ler ni, tiqnan keuvlar ngae Yeqsur mirtsaq-anr bi oe-awr aqdui-anr bi kakhof le-euq mae. Haleluya! Teumirnae, haeq heu Miqyaer heu aqduimaf-anr bae tiqjawr-iq arlawq, sarjax khof yawmuiq-aer dzaqnaeq, aqdui-anr yawmuiq mawrnaeq, aqdui-anr bae yawqjawr navluf arlawq, Miqyaer heu muiq-eu jeq taef-aer aqdui-anr hawnaeq laf-eu mirnae, iqnan keuvni aqduimaf nuikhanr shir shir yadaef-eu mya. Aqmeq. Aqmeq. Teumirnae, arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq tov shar-euq ma. Miqyaer-or laer, iqnan khawfni nawq-euq muiq-eu jeq ngaq-anr khoertav byan mae laer ngar jan ma laer heulof-aer Miqyaer-anr jaceuq-euq ma. Aqmeq. Par gui ma tiq ma lawq. Tiq nyiq smr jaqmyawf, jaqmyawf myawf-eu, haeq heu aqjeq nga taq nar, jaqmyawf myawf-eu tawrjir maqya ngaeq nga aqdui tsawrhaq. Aqjeq maqya janr nga laer, jaqmyawf maqya, jaqmyawf myawf-eu aqjox garku laq. Dawq heu ngaeq-eu nga laer-a lor-eq, ngar naeq nya. Maqngeur-a laer maqaer-eu gardeur nae, maqngeur-a laer aermawf-eu khoer aqjox aer laf-aer nar, ngeur taef-a, ngeur taef-a, ngeur taef-a laer aernar, ngeur gar aer ghae mae-aq khoer. Maqanr dawqjir tov jav, hawrler mae arjir jir laer. Hawrler mae, maqngeur-a laer tiqdawq maeq-a, aerkhawf ni maqngeur-a laer aer-eu khoer. Ngeur taef-a nawq, ngeur taef-a nawq laer nar, ngeur ler mae laq? Nar, jaqmyawf myawf-eu tiqjir myawf-eu ma laer maqaer gar nae myawf-eu mae. Ngar laf maqngar laf? Teumirnae jeq nga taq-aer nar, Kalizaq deuq ghawqmyani jaqmyawf myawf-a. Tiqdaq nar pyur daq lar caev nar, arlawq pyur mawf-anr gar yurdov-awr nae pyaeq-anr-eu pav-eu jeq ghae nae, aqlaf taef-aer yawf ngae lawr. Par tuv deur taq barjawr-a siq. Pyur daq dov gar jaqmyawf myawf-eu, tserbymr tiqbymr dov gar jaqmyawf myawf-eu. Aqghoe tiq ghaq jawr-a. Aqghoe-or laer narhaq le nawr, nawq-eu aqyawf guiqlanq teq le-euq nya laer ja ja jawr laf nar, aqjeq-eu baqdanae teq le-euq nya laer narhaq-aer nya laer aqjeq aerlar nga laer ngeur nar, aqyawf Miqyaer-anr jaqmyawf myawf-eu myavkhof byanlar-euq mir nga, aqli saqlaq laer aer laf. Aqjox myawf le aernar, tserbymr tiqbymr maqdawv ni myawf-eu ma yawf-aq laer aer laf. Tserbymr tiqbymr maqdawv ni ghae-eu teujir Miqyaer-anr aqjeq janrluf-a laer, jaqmyawf myawf-eu mae. Jan ma laer maqaer-a laq? Aer mae, jan ma, Miqyaer-anr jan ma laer gar nae tserbymr tiqbymr maqmr-a. Teujir Miqyaer-anr aqjeq janrluf-a laer, jaqmyawf myawf-eu tiqjeq mae. Nar, Miqyaer-anr janlar-euq tsawrhaq nar, jaqmyawf myawf-eu teu maqya myawf-a. Haeqgar deur bae, lar-ir laftav nae narhaq luf-eu deuq jir aermawf mya. Iqnan nawr Miqyaer-anr janlar shawq nar, danqbae-awr nae tserbymr tiqbymr mrnya mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-anr jan hageuf-eu shawq nar, danqbae-awr nae tserbymr tiqbymr mrnya mae. Mr ghae, maqmr ghae laer jir maqya ghae-a. Mr-euq khoer yawmyaq za-euq mir maqngeur, yawcuiv za-euq mir maqngeur ni, za-euq gardeuq nae yurdov-awr nae sarjax zif-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaqmyawf myawf ni mrnya-eu mae. Miqyaer jaqmyawf myawf-eu taef maqngeur, Miqyaer gar mr zaq-ir jaqmyawf par myawf-a siq. Aqjox myawf nga laer nya nga. Tiqnan keuvlar ngae, ngaq-euq cawq-eu aqma, ngaq cawq aqma khoer, aqyawf pyaq mirtsaq anq le aer laf. Saqlaq-or, mirtsaq heu anqdov nyani gharduq guiqlanq shar. Tserbymr tiqbymr nawq-anr bif ma laer. Tserbymr tiqbymr nar aqyawf pyaq mirtsaq khoer-aq, or myavpoeq bo lawr. Nar, heumirnae, tserbymr tiqbymr nawq-anr bif ma laer aer mirnae, khoerngae yawkhar maqbi myawf, yawkhar maqbi myawf haw mir maqsiq nya nya nga jir ni lawr-iq. Nar guiqlanq sharnaeq ngaq mir-a, Miqyaer-or, nawr janrnaeq nya mae. Nawr nawq-eu tsawrhaqzaq deuq-anr nawr janrnaeq haw-euq mae. Nymr khawf ni janrnaeq nya mae laer jan-eu ma. Maeqhu paw aqyawf pyaq haiq heu anqdov nyani gharduq nawr cawba naeq-awq laer guiqlanq sharnya lar-eu bala tiqsiq mq gani anqdov ghae-aq. Nar anqdov ghae nar-iq aqjeq nga taq nar, tiqsiq keuvlar-awq maqoe-a le nga jawr gar, nyiq siq keuvlar-awq maqoe-a le. Nar smr siq oeq siq byan nae dawqdae gha-ir le, maqsiq nya geuf nae dawqdae gha-ir-awr nae har ngeur jeq ja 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 nya jadov laf. Mirtsaq anq maqsaqlaq-or laer. Nar narhaq mawf-eu bo lawr. Laeq nae tserbymr tiqbymr bif ma laer heu laeq laer narhaq mawf-eu bo lawr-iq. Nar, aqjeq laer lar nga taq nar, ur, saqlaq-anr bae, arlawq, yawjeq mya laer, arnaq lar-eu laer mya, yawzeu bawlar-eu laer mya, hawjeq mya laer, tserbymr tiqbymr bif ma laer aer-eu khoer saqlaq-or laer maqbif nya laer jirjov tsoeq jir ghae-eu bo lawr taeq laer, bif ma laer par yurdaf-eu par yurdov taq-eu jir zmq dzaq jir ghae mae saqlaq-or laer, heulof bimyawf haw le. Miqyaer-anr myawf-eu taef maqngeur, tsawrhaqzaq-anr jir myawf-a teu. Teumirnae, arjeq ngar nawmaf-anr naeq nya. Jaqmyawf har huiq-eu aqgeu ghaq. Jaqmyawf har huiq-eu le. Tserbymr tiqbymr bif ma laer aer myawf-eu khoer mae, jaqmyawf har huiq-eu. Nar, smrkhoeq har huiq-eu nar, tserbymr tiqbymr maqbif ni, maqbif ni jawr-eu teu smrkhoeq laer sawr-a Miqyaer Maqlaqkir sanqbof lafkhoer. Aqjeq laer sawr-a laer, smrkhoeq, aer sher ngar, aer sher, smrkhoeq maqngeur aer sher. Gardeur jawr deuq-aq smrkhoeq maqngeur-a. Aqmeq. Aqmeq. Aqduimaf za-euq heu, cuiv za nar cuiv, myaq za nar myaq-eu bikhof-eu teu jir ni, arlawq teu, smrkhoeq maqngeur ya, jaqmyawf maqngeur ya. Aerkhawf ni tiqdaq nar 20 30 khof khoeq laf-eu, smrkhoeq jir smrkhoeq jir laer nar, hawjeq asiq aqyawf pyaq-aer kanr tiqjir paq khoeq dzaqlar gar ya lof-aer saqlaq-anr guiqlanq shar ngae dawqtawvluf maqlar jir nya laer par lof-aer siq gawr. Aqgar par lof-aer nawr ngar nae khoeq-eu ghaq gawr, arlawq, Miqyaer-euq pyur-a, Miqyaer-euq tserbymr tiqbymr khoeq-eu ghaq. Aqgar gawr khoerdeuq-aq, aernar khoerdeuq gawr maqdawv mirnae gawr lafnyir paw khoeq lar-eu deuq-anr bae, aqyawf-aer kanr haw-ir ngae aqjeq khoeq par ghae laer jav-a tiqjeq maqhaw-aer, gawr deuq smrkhoeq deuq aqyawf pyaq kanr lar-anr nar ghawqshar shar ya ghae paq mae. Jeq maqjav mir-a lawq. Aqjeq khoeq-eu jeq maqjav, saeqnawv khoeq-eu nae saeqnawv jir jeq maqpoeq mirnae jeq maqghoe maqcan nya-eu. Nar par-eu ma, nyiq hmq tiq hmq arlawq, jabu jadoer-eu, maqya jabu maqya jadoer nga. Tiqghaq tirghaq jeq maqya janr laer. Ngaq cawq tiqghaq jawr mae de, teujir ni aernaeq mawf mya. Dawqmaeq maeq-eu khoer, khoerghaq aqyawf jir Miqyaer gar mr zaq. Tiqkawv lof-aer lawqliq tiq mawr dziq-awr nae lo tiq mawr dziq nae ir-euq khoer, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar, tiqkawv lof-aer dawqmaeq maeq-eu khoer, maeq ghaq-awr nae-awr jeq ghae nya laer, nawmaf ir dzeur-awq laer, ngar dawq ja ja jeq jav nga laer. Aqjeq ja yaf nga taq laer ngeur nar, ngaq-euq maqmuiq garkawv ja ja jawr yaf jeq aqyawf. Aqghoer aqjox ghae maqsiq nga. Lo aqyawf tiq mawr dziq nae le de, aqyawf tiq mawr dziq nae ir de. Nar hawq dzaqdzaq ngae jir aqyawf tiqkawv lof dzaq. Yufzanr yuf ngae khawf aqyawf tiqkawv lof yuf-eu ma. Nar aqjeq nga taq-aer nar, yawr janaeq lar. Aerlof-aer lor-eq, khoerghaq aqyawf nae janaeq khoerghaq ngaq nae yawghoe ma khoer saqlaq-or. Aqyawf tiqjeqpaq ja-eu jav nya-aer khoer nawq-eu garkawv ja ja jawr yaf saqlaq khoer laer ngaq janaeq lar. Maqya jabu jadoer teu jir yayanr nga aqduimaf. Aqjeq yajanr laer yayanr-eu mae. Arlawq tiqdeuq nar, aqcawq pyur jav gar myavnav navmawf-eu nar-awq ni pyur jav deuq-anr jadoer. Irshaq shaq gar myavnav navmawf nar-awq ni irshaq shaq deuq-anr aqjeq janr laer jadoer. Arlawq, zeurlaf gaq-eu deuq-anr myavnav navmawf nar-awq ni zeurlaf gaq-eu deuq-anr aqyawf tov tov janr mir-a, tov tov mr mir-a, aqyawf teu mr za nya beu aer laer dawr lawr-iq, maqmr gar zalar-euq lof-aer. Narpar-eu ma. Aqjeq ya laer, yaeqbawq-aer ngaeq-eu, yaeqbawq saerlu-aer maqya ngaeq nga dawq ngaeq-eu jir. Arlawq, har ngaeq mawf lof maqya ngaeq dzaeni sharnoeq-awr nae aqjeq laer ngaeq paq nya laer ya ngaeq-eu mae. Aqmeq. Aer-awq sher teumirnae yawqha gardzer jawr nga naeq sher, iqnan taf nar naeq sher. Sharnoeq-awr nae dawq ngaeq kar-eu aer naeq sher. Heugar aqduimaf-anr bi tsofnaeq laf nga laer-aq, sharnoeq-awr nae bi ngaeq-eu laer Miqyaer bae tsofnaeq laf de khaq mae-eu. Ngeur mae laf-a. Aqduimaf tiqkhaeq tur ma. Arlawq tiqkhaeq tur-awr nae yaqgar guiqle ma. Oeq jeq tiqjeq, dawqghof dov-eu, aqjeq janr laer, dawqghof dov-eu, dawqghof dov-eu aernar aqcawq navmaqtser dawqghof dov nya Kalizaq, Miqyaer jan deuq. Hawqnyoer janr-eu jir, saqdeuf ir maqkuir nya, saqdeuf yawtav nya, saqdeuf yawbyawq nya, harngeur nya, khoerjeq nya, heujeq nya le khavmyan nya. Nar, hawrjeq ngae jir ni-eu hawqjeq jir maqsiq shawr taq-eu beu. Arlawq, tov tov janr beu, arhu dawq dov nya laer caer dov nya mq nga. Arlawq, tiqdeuq nav nar manr dzaeq jeq paer nga taq nar, garnyir kuv jir maqjov byawr taq-eu beu laer paraer-a siq. Laer garnyir kuv saqlaq jov naeq nga khoer. Laer maqjov byawr gar lof nav taer maqgeuf mawf nar yawflar nae jov lar-awq lawr. Haeq lof jir maqjanr naeq gar, garnyir kuv jir maqjov byawr taq beu, yarpyawr jir maqya taq beu, haeq gawr laer kheuq-aer ngae jir ni khaqlaer laef lar beu, dawqghof dov laer, heulof dov nya deuq jawr-a. Nar dawqghof maqya dov-a. Aqjeq maqya ghae-a laer. Shaqjir nae dzaq nar-awq ni shaqjir taer mqdzaq coer-a pyeuf-a mya dawqghof maqya dov-a. Hawqnyoer nae dzaq ngae jir hawqnyoer taer dzaq-eu laer, laer dzaq dzaq daev-awr, dzaq dzaq byae-a nya dawqghof maqya dov-a. Miqyaer ya jaceuq-a. Aqmeq. Aqmeq. Aqjeq mirnae laer nar, aqdui navmaqtser shaq-awr nae aqdui navmaqtser maqya dzaq-eu tsawrhaq deuq jawr-eu beu. Tiqnan aqjeq ya janr-a laer nar, tiqnan hawqpaf tiqdzanq teu zeur daev, zeur tsaev dzaq nya-eu tsawrhaq teu, mirtsaq khoertav tiqnan hawqpaf tiqdzanq teu maqzeur tsaev dzaq nya-eu tsawrhaq ghawqmya jawr nga mirtsaq khoertav. Ghawqmya ghawqmya jawr beu. Arlav maqar nae jawr beu. Heumirnae, khoerdeuq-anr heulof shaq ngae, Miqyaer ngaq-anr iqnan keuvni bidzaq daev naeqlaf khaq Miqyaer muiq mir mya laer Miqyaer-anr jaceuq-a. Aqmeq. Dawqghof maqya dov-a de. Teumirnae, baqmaf baqmur uiqler ngae khawf dawqghof maqya dov-a. Nawq nae janr-eu gawr ngaq-anr maqtsaq nya, uijeq nya uijeq nya laer dawqghof maqya dov-a. Teumirnae, arlawq maqtsaq-eu jeq-aq, gardeuv-a geulo nymr pov-aq laer lavlaeq ghaq nya taf pov-aq laer lavtsaq geuf ma aerlawq laer bawqtsaq nar tsaqler mae. Aqmeq. Teu nar jeq paer nga taq-aer nar-aq, aqcawq-anr yarkhaq dar-eu, aqcawq yarkhaq dar aqjox dar la? Aqjox dar le nawq-aq yarkhaq dar-eu. Aqjeq laer dar nga taq-aer nar, aerghaq arjeq, yaerbof dzaw ni yakhawf jir mqdar dzae nya shaq mae. Aermeur nar-awq ni, aerghaq, arlawq garlar nae jawr ngae yawmuiq nga-aer nawr bar irkanr of-ir nar, harngeur jeq jawr mae nar, harngeur jeq jawr mae, aqcawq yarkhaq dar-eu ngeur mae laf? Hae teumirnae aqcawq-anr yarkhaq aqjeq gha laer maqya dar. Aqcawq yarkhaq maqya dar de. Nar aqcawq yarkhaq dar gar Miqyaer geufmawf nga laf? Nar jeq paer-a laer, yaeqbawq-aer kamq-eu, kamq-eu jawr-a de. Aqjox kamq la laer nar, arlawq, heulof janr nar ngaq laer bi keuvle ma aer lafmur lawr. Maqngeur nar-awq ni aqjeq aer la laer nar-aq, arlawq, khoernav nav laer maqpar ja keuv mawf mya heu-aq yawdoer mirnae lawr. Nar tiqdaq nav jeq nga taq nar, heulof lof bif ma laer kamq mawf-eu lawq. Heulof lof daq ma laer kamq mawf-eu lawq. Heujir jir ni yaeqbawq-aer maqngaeq ni, yawqha aqgeu-anr geu tiv-anr mrnya nya laer yawmuiq-aer noeqdov-awr, noeqganr-awr, noeqmuiq-awr nae noeqtsaq-awr nae ngaeqdov-eu. Aqmeq. Aqmeq. Teumirnae yawqha gardzer jawrghaq-aer naeq sher, noeqtsaq-awr nae ngaeqdov tsawrhaq pyeuf kar-eu-aer naeq sher. Ok, nuir nya mae. Arlawq, nymr pov nyataf tiq bar ir ma. Naqbar shif. Coeqler-eu jeq, coeqler-eu jeq ngaeq-eu aqjeq laer-a laer, aqcawq-anr, tsawrhaq tiqdaq nav dirdav-aer aqcawq-anr ngaeqcoeq ngaeqciv-eu laer jawr-a laf maqjawr-a laf? Jawr mae. Dirdav-aer ngaeqcoeq-eu arlawq. Yawqha cawqcawq gar nae dirdav-aer ngaeqcoeq ngaeqciv-eu laer jawr mae. Aqduimaf-euq Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq-aq, ya teugar deuq bae yayanr-eu mae. Maqngaeq ni ya byaerdzae-euq mae. Nar nyataf tiq hmq jeq laer-a laer, nuima paerlar paq-aer ngaeq-eu arlawq. Aqcawq-anr nuima paerlar paq-aer maqya janr. Nuima paerlar paq-aer aqdui-anr bae nuima paerlar paq-aer ngaeqlar-eu gar aqdui geufmawf mya laf? Maqgeufmawf-a. Teumirnae aqcawq jir geufmawf mae laf? Maqgeufmawf-a. Heumirnae nuima paerlar paq-aer maqya ngaeq-a arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq jawr-aq, aqyawf-anr bae janr-eu khoer janrkhof-eu lawr, khoer janrkhof mawf-eu nuima khoersiq ur-eu lawr. Sanqbof shawr-aer uvler khoer, baev, arjeq, arkawv puq le-awq baev, bawrduir puq le-awq baev, maeqtsoeq tiq hmq ga mawr nar-awq baev, baev baev can. Nar-aq uqkhov tiqsiq ga ler, baev khar le nya, dawqdzur gar dzur-a le. Aqjeq janr nga laer haw-aq, uqkhov-aer siq ov dir nae haw nga laer, aqgar deuq bae mawf ur-aer siq lawr, tsaqbyav-aer siq lawr. Tsaqbyav siq ov tur taq nae jav-eu mir-aer gawr maqhaw, uqkhov paw taer mawr-a mir-aer baev-aer aqkuir baev nar nae gar dzur nga. Aqkuir baev nar nae gar dzur-eu mirnae janr nga taq lar nar, aqyawf-anr bae janr ghaq-anr janrkhof nga laer lawr. Aqyawf nae janr baev-euq lof-aer par ov tur-awr nae uqkhov kaq-awr nae bawpaw gardzer paw ir-eu nuir nae haw-eu. Tiq ghaq oe-awq maqbaev, nyiq ghaq oe-awq maqbaev, maqbaev can mir-aer, aqyawf lof ghae tiq ghaq baev baev oe-a nar ghoe-eu bae. Baev baev oe-awr baev khar-aer nar ghaq jir baev nar nae mr ngae pov-aq jeq nga taq nar, laer ghaq zalar nae lawr-iq, ghaq ler maeq teu laer nae ghofler-aq mirnae. Janrkhof mawf-eu lawr, janrkhof mawf-eu yawdoer, arlawq, nuima paerlar-eu aqcawq, aqyawf taer paerlar-eu taer mr-eu aqcawq jir parbi paerler mawf-eu, aqcawq jir parbi janr parbi deuq mawf-eu lawr. Heulof ghae-eu jawr-a le. Nar teumirnae hawma nyataf tiq maqjav laer, dawqmuiq jaqmyawf ngaeq-eu arlawq. Dawq yawmuiq ngaeq nga laer-aq tsawrhaq jaqmyawf laer jawr-a de. Ngar laf maqngar laf. Haeq nymr mar ngeur dzaeq nae, dawq yawmuiq teu nymr pov mar ngeur dzaeq, ngaeq-aer muiq-eu ngaeqnya-eu nar ngaeq-aer jaqmyawf. Ngar laf maqngar laf. Aqjox myawf laf. Haeq heu dzaq nar jawrshar dov mae de laer bimyawf mae lawr maqngar laf. Maqbi myawf laf. Nar zeur nae maqdzaq khav-e laf. Jawrshar dov khoer maqdov-aer pyeuf lar. Bimyawf-eu, arcuiv taer myawf nya maqngar, sanqbof boftaq nae par myawf bov gawr nae mar ngeur dzaeq nae, tiqdaq nav mawr dzaeq. Ngar laf maqngar laf. Aerkhawf ni aqdui Miqyaer jan tsawrhaq tov lof maqya mr nga. Maqmuiq-eu jeq-aq maqmuiq-a laer ya ja naeq-eu mae. Muiq-eu jeq-aq muiq mae laer ya ja naeq-eu mae. Maqmuiq-eu jeq khawf yawmuiq laer nmr maqaer nya nga naeq lawr. Heulof nar heugar maqmuiq nga laer ya ja naeq-eu mae. Ngeur mae laf maqngar laf. Mirnan nan tiq ghaq arlawq, ngaq-anr jaqmyawf myawf-eu garkawv arcuiv ja naeq nya nga. Hawjeq England mirkhanq-anr jawr-a. England mirkhanq-anr bae, ngaq-anr sanqbof bof laf ler. Sanqbof bof laf nar ngar jir bofkhof nae, bofkhof nae nar aqyawf aer-a, ngaq-anr aqjeq mrle laer narhaq, ngar Miqyaer gar mrle aernaeq. Miqyaer gar mrle laer aernaeq nar, hur aqyawf laqkhaq zawr caer nya jeq. Aqyawf nar medical, hawjeq private medical laer kur hawjeq, lawr, hawjeq nargawr lavsav-eu khoer lawr. Yawqha yawqha nae nargawr lavsav khoer pan taq le laer aer-a. Nar-eu mir-aer, ngaq-anr jeq-anr nga taq-aer nar, nawq-anr zawr ghoer nya ngaq-anr laer aer-a. Nawr Miqyaer gar mr-eu mirnae nawr khawf Kalizaq, ngar khawf Kalizaq laer ardzaeq ghoer nya nawq-anr laer. Nawr, arlawq, England-anr lafmur jawr-eu tsawrhaq nae lafsawq bif-eu za haw ma laq laer ngaq narhaq, ngar maqza haw-a laer naeq le. Tov nar laer-a, sarpaeq nan aqyawf-euq baw-euq arnan keuvlar-eu mirnae, aqyawf nawq-anr lafsawq bifmawf nya laer-a. Aqjeq bifmawf nya-aer-a laer, lafsawq bifmawf nya. Teumirnae, uqbya byalar nar ngaq-anr sanqbof bof laf. Hello laer nawr aqjeq janrluf le aer lar-awq. Bof laf nar ngar jir bof khof naeq-eu ma. Ngar lor lor janrluf ma laer nar, ngar nymr pov arlawq, shopping center hawjeq mrmyawf-anr gar le-awr nae, arlawq ngar myawf zeur ler ma. Arlawq, teumirnae zeur khoer ngaq-euq gharduq aqjeq jeq zeur taq nga laer ngeur nar yawq, arlawq, saeqnawv ghawqmya zuq zeur taq. Arlawq, nar paerkhanq, arlawq, nar naqliq jir oeqsiq ngaqsiq byan zeur taq-euq nar laptop, arjeq lawr, computer laptop heujeq ni zeur taq-awr, nar iPhone 14 zeur taq-awr nae, haeq heu bif, heu nawq-anr bif ma laer heu navni de, pyur bif-eu mae teu jaqmyawf myawf-eu jaqmyawf myawf-eu. Aer-awq ni khoertiv-anr keuvni-aq ngaq-anr hawrjeq maqghae nya siq. Jarmyar nar myawfnya-eu jeq nga teughaq ardzaeq-aer jamuiq laf mirnae laer noeq ma noeq lawnmr-a lawr. Dawqmuiq ja-eu gar nae tsawrhaq jaqmyawf jawr-a laf maqjawr-a laf. Aerkhawf aqdui Kalizaq deuq-aq teutiv-anr yayanr-eu mae. Nymr ngar aernaeq nya. Mirtsaq khoertav jaqmyawf myawf-eu, jaqmyawf myawf-eu dzawnaeq-eu jawr mae laq? Jaqmyawf myawf-eu janr jav mae laq? Jaqmyawf myawf-eu dzawnymr jav mae laq? Arhu-aq maqjav, nymr javlar-euq nga. Nymr jeq javlar nga tawq nar online mr-eu teu lawr. Aerlawq, online mr-eu teu tsawrhaqzaq teu, jaqmyawf myawf-eu teu online mr-eu jer laer nar aqduimaf nawr-aq maqsiq nya nga lawr. Aerkhawf ni siqduq lar ngae maqngeur nga le. Tiqbaf nae tiqbaf nae, 10baf nae tiqbaf nae 100 nae teu-aq parbi dzirni sar laer myawfdov dzaq-eu khoer hmq bae mr-a nar tsawrhaq dzawnaeq-aq lafbuiq dzawnaeq-eu mae. Teumirnae ngar ma mirkhanq-anr jawr khawf teumirnae lof-aer aernaeq ma. Nawmaf lafbuiq sanqbof dzaw nya nar, jaqmyawf myawf-aer mae laer aernaeq ma. Lafbuiq sanqbof dzaw nya nar aqjeq janr laer, jaqmyawf myawf-aer mae. Online mr teu aqjeq janrluf-a laer, jaqmyawf myawf-eu mae. Teugar deuq bae aqduimaf-euq Kalizaq-eu zaqdeuq jawr nar kawrmar yurdov-awq. Ghovshaw mya laq? Aqduimaf-euq Kalizaq-eu zaqdeuq jawr nar kawrmar yurdov-awq. Jaqmyawf myawf-eu teu hmq maqbi anr ni, teu hmq-anr nae yawkhav khav lar nar-awq. Zalar nya-ir laer mqjanr ghae-awq-a. Tiqnan keuvlar ngae, myavbir ghawqyoer yashaq nmr. Ngar maeqnan tiqpov-aer cawq ce. Aqcawq-anr ircuf shaeqnaeq-eu tsawrhaq, yawqha khawf ircuf shaeq-eu jeq za taef-a. Aqcawq-anr muiqnaeq-eu tsawrhaq, yawqha khawf muiq-eu jeq za taef-a. Aqmeq. Nawr online mr-awr nae nawq-eu zaqdeuq online mr-awr nae aqcawq pyur myawfdov dzaq-eu gardeur bae, bala tiqsiq-anr 10 baf za lar nga de, 20 baf za nga de-aer laqkhaq caer nar, nawr tiqnan myavbir ghawqyoer yashaq mae. Ngaq cawq ngaq naeq-aer ghoer-eu tiqghaq-eu aqli jawr-a. Aqyawf teu mr-a. Nar ngar aernaeq le, maqya mr-a laer aernaeq. Ngaq nuima paer-a tov-aer naeq-a. Ngamaf ma mirkhanq baw de. Nuima paer khoer nar aqjanr paer le laer aernaeq nga, nawr bimuiq-eu jeq aer le laer aernaeq khoer ngaq nuima paer-a. Nar nuima paer-eu mirnae aqjanr nga taq laer ngeur nar, nymr aryamq maqngeur nar, aernaeq mr mr jawr-eu khoer-a lawq. Nymr pov nga taq laer nar aqyawf mr khoer bisiq ler-euq mir-aer maqjawr peuq-eu shaq mae. Tiqhaeq nar, arlawq, tiqhaeq nar, tiqmeuq-eu ir, tiqnan nyiq nan jawr, nyataf tiqmeuq-eu ir caevpar, nyiq nan smq nan jawr, nyataf tiqmeuq-eu ir caevpar, heulof civ caev shaq-eu bawrtsanq-anr khawf maqyaf peuq nga hae. Aqyawf-anr nyaef le mae laer guv-eu khoer lawq. Hae teumirnae aqjeq nga taq laer nar, hae heulof gar tirni yayanr-eu mae. Dawqmuiq ngaeqngaeq-aer jaqmyawf myawf-eu nar, Kalizaq lafkhoer marngeur dzaeq, Kalizaq cawqcawq marngeur dzaeq, dawqmuiq ngaeqngaeq-aer jaqmyawf maqya myawf nga de. Nyataf tiq hmq par-eu ma. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geuf-eu, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geuf-eu teu nymr-aq awqdzaeq mae laf? Awqdzaeq mae laf? Aqjox awqdzaeq-eu laer aernar, pyur bif nar, maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geuf-ir nya-eu mae. Ngeur mae laf mr nga laf? Maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geuf-eu jeq-aer gar nga taq-aer nar, passport aqtur lafmur janr gardeuq-eu bae, passport teu jaqmyawf passport janr gardeuq-eu bae sheuqha naeq-eu. Hawr nar, baf aqtur janr gardeuq-eu bae sheuqha naeq-eu. Baf aqtur janr gar sheuqha naeq-eu. Ngamaf-euq mirkhanq-anr ghawqmya jawr-a. Lafbui zaqdeuq oe-awr nae, ngamaf ma-euq baf khoer janr le-eu, marpov diq janr le-eu gar sheuqha naeq-eu ngeur baf ghawqmya za. Ngar garma oe ngae jir janaeq ma teumirnae arlawq gar ngaq nae oe-eu maernmr deuq-anr, ngar teutiv-anr bae jan nar, tiqnan tiqnan ngeur baf teu za-ar duidui-aq. Aerkhawf maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq geuf-eu mirnae maqjanr le. Miqyaer-euq dawq-anr bae guv nya. Miqyaer-anr bae guv nya. Miqyaer-anr gaq-eu mirnae Miqyaer maqya ler-eu jeq maqmr peuq nya. Aqmeq. Teumirnae maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq teu tiqjeq laer ghae nae Miqyaer jan tsawrhaq deuq-aq maqya cantae ler-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq teu aqjeq-a laer maqya geuf-eu mae. Nar-eu mirnae, passport aqtur janr gardeuq-eu bae, haeq gar hawq ni janrnya beu, janr-awr jeq heulof janr gardeuq-eu bae maqya keuq ler-a. Sheuqlef-awr nae aqjeq nga jir-awq ni 10,000 bif nar janr naeq ma laer laeqhmq aer-awr nae maqya tawv ler-a. Khoergawr deuq bae maqya keuq laer, Kalizaq deuq-aer le de-aer lawq. Kalizaq maqngeur-eu deuq beu, khoergawr deuq beu maqaer nya nga lawr. Aerkhawf ni, iqnan Miqyaer jan-eu, Miqyaer jawr paw sarjax zif ma, Miqyaer-anr bae gaq ma laer noeqtaq deuq nar, heugar ya yanr-eu mae. Nyataf tiqjeq, nuijan ghaq baq ir-eu dawq ngaeq-eu, aerlawq, nuijan ghaq baq ir-eu dawq jir ni maqngaeq ni ya yanr-eu mae. Nuijan ghaq baq ir-eu dawq jav laer, ngaq-euq naqliq yawr jav le, naqliq cuiv-awr jeq nga le. Arjeq tiqpov bifnaeq laf de, saqma-awr de, maqngeur nar nawqha tiq ghaq aernaeq-a de aryamq de, aerlawq. Byanlar-euq, ok. Hawr nar-aq, nuijan ghaq baq ir-eu dawq maqya ngaeq-eu. Miqyaer, nuijan ghaq baq ir-eu dawq aqjox ghae nga laer ngar naeq-a. Jan-aq jan nga laer-aq, yamr taef-aq nawq-eu cuiv-aq na laer aer heu lawq. Jan-aq jan nga laer-aq, Miqyaer-anr bae gaq-a gaq nga laer uicuiv-aq na, yajanr mae laer ngaeq-eu khoer lawr. Teu ghaq bif-eu dawq nya laf, ghaq baq ir-eu dawq nya laf? Ghaq baq ir-eu dawq. Ngaq-anr tiqkhaeq maqtaq ni ghaq baq ir-eu dawq ngaeq lar. Miqyaer gar taef mr jawr nae, mirtsaq khoertav-euq gar cuiv-eu maqmr nar, aqjeq dzaqler le teu laer tiqkhaeq maqtaq ngaq-anr ngaeq lar cawq. Nar ngar noeqtsaev taq-euq tiq mq nar, Miqyaer gar mr nae maqya dzaq nae shir nar-awq ni, ngaq daq maqga laer noeq nya nga. Miqyaer daq gar mae laer. Aqmeq. Ngar shir-eu gar Miqyaer, ngar Miqyaer-euq gar mr-awr nae ngar dzanqsaef nar, ngar dzanq-awr nae yashir-euq nar, Miqyaer daq gar mae laer noeq nya. Janrmya nar ngaq gar mr maqngeur mae, Miqyaer gar mr mae. Nar aqcawq-anr bae aqcawq-eu myawq khof khoer can khawf maqngeur beu ngeur mae laf. Heumirnae aqjeq nga taq nar, heulof-aer ghaq bif lar khoer ghaq bif-eu gar dur nya laer, diqpuq khov lof dur nya laer aernaeq maqnga yawfma lawr-iq. Nawr nawmaf heu dawq diqpuq nya laer aernaeq ma-eu mir-a. Nar par haw ma nya teu tiq hmq. Nuima huiq-awr ngaeq-eu, nuima huiq-eu dawq jir ni maqya ngaeq-eu mae aqduimaf. Aqjeq maqya ngaeq-a laer? Yawqha gardzer jawr deuq-aer naeq-awq, nuima taqhuiq-aer naeq siq. Nuima huiq-eu dawq taqngaeq-aer naeq siq. Haleluya! Haleluya! Nuima huiq-eu dawq maqya ngaeq-a. Aerlawq, ngar ghaenya dzaeq le. Ngaq-euq lof maqkeuv-a teu-aq, ngaq lof-aer maqjanr nya teu-aq. Aerlawq, aqsur ghaqjeq-awq ni ngar maqghoer maqdaef nya taq laer heulof-aer nuima khoersiq maqanr ni, nuinanq nuiyu taq-awr nae yadaef-eu mae. Nyataf tiq hmq par hawler ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awr tmr-awq. Nymr pov nar, uqshoe nar taqngaeq laer nga nymr pov-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu dawq nymr pov-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu dawq ngaeq ni gharduq, aqduimaf-anr Miqyaer dawq aqjeq laer nga laer par gui ma. Erpersu sanqbof deuvma 4, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Khoerlof-aer nar, Kali lafkhoer yawqpaw navluf huiqlar manrlar taef-a. Aqmeq. Nymr pov aqjeq laer nga teu nar, gaq-eu lafkhoer dawq ya ngaeq-eu mae. Aqduimaf cawqcawq-eu khawfni gaq-eu lafkhoer cawq ya cawq-eu mae. Nymr pov ngamaf Miqyaer dawqkawq maeq-eu gardeuq maeq-eu heu, heu gardeuq maeq-awr nae maeqdzae yaf-awr nae, gaq-eu jeq maqanr ni ngaeq-eu nar, narhaq deuq gharduq jir gardanr maqtsoeq-a. Ngar mae laf? Tiq ghaq tirghaq aqduimaf heu cawqcawq ngae khawf gaq-eu jeq maqanr ni cawqcawq nar gardanr tsoeq mae laf? Aerlawq, gar maeqshi-aq yawmuiq ja-awr nae narkhan-aq yawdoer ja-eu par pyeuf-ir nya nga deuq mir-aer. Aernar par gui ma aqduimaf deuq nyiq smr Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq-anr Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Aqmeq. Aqjeq aerlar laer nar, arlawq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Iqnan aqduimaf yamr-eu nga taq nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu, Miqyaer guiqlanq-anr bae ciqpoeq-eu, Miqyaer-anr bae noeqmuiq-eu, sanqpaq Daqbir-aq aqjox janr nga laer ngeur nar, yarsaq-anr jawr mir-a yawf lawr tiqkhaeq aqjeq yawbo bo-aer jawr-eu mir-aer, aqyawf nae jaceuq lar-awq laer shar-eu khoer, gawqdur deuq-or car-awq, ghaqlawq deuq-or car-awq, arbawr deuq-or Miqyaer-anr jaceuq-awq laer heulof-aer aer nga. Jaceuq sanqbof lafkhoer tov anr mae lawr tiqkhaeq mqtav ni lawr. Nar teu aqjeq nga taq nar, tsawrhaq dawqtawvluf-or Miqyaer-anr jaceuq-awq laer heulof maqni anr-eu teu. Aqjeq nar, aqyawf tiq ghaq taef-aer jaceuq-eu khoer, arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu khoer nuideuq jir ni bi caer mawf-eu mirnae heulof-aer, arlawq, aertaq-euq mae. Naqpaw le ma tiq nyiq smr nuima, Nuima-anr muiqlar-eu dawq, jeq laer ngar taq-aer nar-aq, nawmaf ngaeq-eu dawqdeuq aqmyanluf guiqlanq yawdzanr byan-awr, saqdeuf dawrkuir taq-euq lof-aer, aqsurghaq-anr aqjox-aer ngaeqkhof naeq-eu tsaq nga laer siqnya-awr ngaeq-awq. Hawma arlawq, saqdeuf kuir-eu laer aernar, aqduimaf saqdeuf heu dawv nar ghawqnyoer kuir lar mya laq? Hawma de arlawq, saqdeuf teu-aq maqtsaq ler-eu jeq-anr jir maqjav nga arlawq. Saqpir pir gar dawv ur ghae khawf tsaqler mae laq? Tsaqler mae laq? Nar, yawcoer coer gar saqdeuf pyaeq-anr ghae khawf tsaqler mae laq? Shaqjir caf-eu gar dawv ur ghae khawf tsaqler mae laq? Tanrbuf toeq mq gar lawr, tsaqler mae. Ngaqder toeq mq gar lawr, tsaqler mae. Saqdeuf teu-aq maqtsaqler laer tiqgar mqbaw nga. Hawr nar par aernaeq nya, saqdeuf teu-aq aqjeq ghae la laer nar, saqdeuf teu nga laer nar-aq, buf-ir nya-eu jeq-anr, baeflaf-ir nya-eu jeq-anr khawfni, daeqkaq nya-eu, lavnaq nya-eu, aqyawf-euq lafkhoer tov lof ghae ur nga. Ngeur mae laq? Nar mir aqjeq nga taq nar, iqnan aqduimaf-anr aqjeq-aer nga taq nar, saqdeuf dawrkuir-eu lof-aer dawq bingaeq mawf nga Miqyaer. Aqjox bingaeq mawf-a laer? Tiqdeuq-aq nar, saqdeuf kuir-aq kuir mae, aer-awr yawtaf laer yawtaf. Ngaqpir lof-aer lawr. Khoerbeu, yawtaf-awq yawtaf laer baef khawf baeflaf laer ghae mae lawr. Baeflaf jir baeflaf. Arlawq. Nar, Kalizaq tiqdeuq nar yawkuir-aq yawkuir mae. Arjeq jir, uqduq tanqnymr lafkhoer awqmuiq, Kalizaq armur lafkhoer jir yawmuiq-aq mae. Aerkhawf arcuiv yawtaf tiqdeuq jawr-a le. Yawtaf lawr. Tiqpawf arcuiv cuiv maqngaeq dav, maqtsaq nar, ngar maqtsaq nar ngaeqkhof ma ngar. Tafyoe ni-a lawq. Jeq maqgeuf nya. Tiqjeq maqaer dzaq nya. Tafyoe ni aqjeq laer-awq ma, arlawq. Taf gar deuq nae tavbuf taq nga khoer. Teumirnae yawqha gardzer jawr deuq-aer naeq sher. Saqdeuf tav-awr taq tavbuf-aer naeq sher. Kuir nar ghaq-a laer naeq-awq. Teumirnae saqdeuf-aq, saqdeuf nar nga taq-aer nar, jawrnan ngae nan khawf yawkuir mae saqdeuf-aq. Yawkuir mae laf? Jawrnan dzeur tiqnan, nyiq nan, smq nan, oeq nan, ngaq nan, kof nan, jawrnan jir kuir mae laf? Aerkhawf iqnan Kalizaq deuq-aq jawrnan tiqnan taer kuir-eu nga. Ngeur mae laf? Jawrnan tiqnan taer lavjur taq-awr nae lavmuiq taq-awr nae uqduq tanqnymr lar mae lawr. Lar mae lawr. Uqduq tanqnymr nae irdov shaw nar, kof nan nan lan ni saqdeuf mqpar kuir shawr mae. Lawrcif zaq lof-aer pyeuf tsaev-awr, tov mawr ma laq? Ghawqmyani jawr mae. Gardeuv jir jawr maqsiq nymr. Yawqnan navluf yawkuir yakuir mae. Yawqnan navluf saqdeuf yakuir-eu tsawrhaq yapyeuf aqduimaf. Iqnan Miqyaer aqduimaf-anr bae jawrnan ngae nan taef-aer kuir-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Yawqnan navluf yakuir-a. Teumirnae nymrpov noeqtaq de. Jawrnan deuq tiqnan-anr nae, jawrnan deuq-eu kof nan-anr keuvni saqdeuf kuir tsawrhaq pyeuf-eu, jawrnan nan taef-aer kuir-eu tsawrhaq maqya pyeuf-a. Jawrnan ngae nan yawmuiq dawq ngaeq-awr, jawrnan deuq-eu kof nan tiqnan nae kof nan keuvni yawdoer ngaeq laer jir maqya pyeuf-a. Saqdeuf kuir-eu tsawrhaq pyeuf-a. Aqmeq. Nar, par haw-aer ma tiq hmq, arlawq. Ghaq bif-eu dawq tiq nyiq smr. Ghaq bif-eu dawq, arlawq, nawmaf tiq nyiq smr. Nawmaf-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov, dawqdoer taqbi dovle. Yagaq-euq tsawrhaq guiqlanq yawdzanr zani, huiqlar manrlar-eu gar, gardanr tsoeq-eu dawq dawqmuiq ngaeqnaeq-awq, arlawq. Aqjeq aerlar laer nar, aqduimaf heu aqjeq aqjanr nga taq-aer nar, saflar pawdzer dzaq-anr huiqlar manrlar-eu, hawnar, mirtsaq khoertav daef ngae khawfni aqyawf-euq daefzir Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawq nya lar-eu, povdzaq povdawr pawdzer dzaq-anr, arjeq zeurlaf gav pawdzer dzaq-anr khawf yawmuiq paq-aer bipyeuf-aer nyani gharduq yangaeq-eu mae laer Miqyaer aqduimaf aernaeq-eu mae. Tiq hmq par ma, arlawq, yawtsaq yawdawr ngaeq-eu, tiq nyiq smr, nawmaf jaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq naeq-aer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Nawq-euq dawqpae jawr-eu aqsur-aq, aqsur ghaq laer, zaqmiq aqbur deuq nar yawqha dzerzaq, zaqyo aqli deuq nar-aq yawqha miqzaq nga lawr. Tiqdeuq-aq nar, tiqpur siq nae tsaqler nya. Tiqpur siq nae. Aerkhawf, yawqha miqzaq nae maqtsaqler. Yawqha-euq khaqdzerzaq nae maqtsaqler. Aqjeq ghae maqsiq. Nar teumir aernaeq, teumir aer ngar tiqgar nav-ir nga teumir aernaeq le. Nawq-eu khaqdzerzaq guiqlanq sharnymr maqlar-eu teu nawq-eu naeq-aer maqtsaq ler mir nga laer naeq ma. Saqlaqma-anr dzaeq tov paer lar mae par ngaeq dav dawqma ur dav lar siq. Nar, aqcawq-anr ba ba yawqgar yawqmuiq-eu navmaqtser, haeq gardeuq bae, haeq gardeuq bae jawr-eu ghaq-anr yabi mawr nga khoerghaq, nawr uqshawq paw armyav laf-eu tur-eu, aqjeq mr-eu dawq ngaeq ngaeq nar nuima aqjox taq-anr nae ngaeq-eu aqgeu ghaq siqnya dzaeq-a? Aqgeu ghaq siqnya dzaeq-a laer? Yawqha khaqdzerzaq yawqha miqzaq siqnya dzaeq mae. Nar naqba nyiq aqsawr par siqnya dzaeq-a nar yawqha-euq zaqdeuq. Yawqha zaqdeuq maqsiqnya laf? Siqnya mae. Nar naqba smr aqsawr par siqnya nar yawqha naeq-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-eu deuq maqsiqnya laf? Siqnya mae. Ngaq-euq jawqghae aqjox ghae-a laer ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-eu deuq siqnya mae. Nar khoerdeuq jawqghae aqjox ghae-a laer ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-eu deuq-anr ngar siqnya ma. Teumirnae yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq gharduq guiqlanq pyeufni aqjeq arjanr laer yangaeq-eu mae. Tiq hmq par ghoer ma arlawq. Lavtsaq taqnya-eu arlawq maeqlar. Lavsav taqnya-eu maeqlar tiq nyiq smr arlawq. Lavsav nya-eu maeqlar-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr mae. Aerkhawf maeqlar-aq, lafkhoer anr-eu OK arlawq. Maeqlar-euq lafkhoer aqjeq urlar aernar, bipyawv-aer ghae-eu jeq jir urnya nga. Arlawq, aqjeq jeq urnya laer, bipyawv-aer ghae-eu jeq, dawq bipyawv-aer ngaeq-eu, haeq heu jir ni aqduimaf yawkhav khav-aer yayanr nga. Ngarnya taf tiq hmq par ghoer ma. Dawq. OK, tiq nyiq smr, dawq yawnanq ngae, nuima dav-eu jeq-anr bibyov ir-eu mae. Aerkhawf, dawqkhav ngaeq-eu-aq, nuima paer-eu jeq lavpyeuf-eu mae. Arlawq, aqjeq nga taq-aer nar, dawq yawnanq ngaeq nar nuima paer-eu garkawv aqjeq-a laer lavnanq nya-eu mae. Nar heu aqduimaf heu Miqyaer heu arnavni aertaq nya laer nar, aqduimaf dawq ngaeq gar keuvni Miqyaer muiq laer mya arlawq. Dawq ngaeq gar keuvni aerkeuv taq-awr nae, arlawq teunav nav-aer aqduimaf-anr bae lavsav naeq-eu Miqyaer. Aqmeq. Aqduimaf tur nae gui ma nymr pov arlawq. Uicuiv tiqkhaeq, shiqjeq tiqjeq, tiq nyiq smr, aryamq-anr tsaq-eu dawq ngaeq-eu, tsaq-eu dawr-eu aerkhof nya-eu tsawrhaq-aq, laqkhaq caer-awr aryamq-anr ngaeqtsaq-eu dawq arnavni muiq-eu nga. Aqmeq. Aryamq ngaeqtsaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer aer-eu yawmuiq mae laer aer-eu mae. Haeq heu aryamq ngaeqtsaq-eu laer nar aqjox gar kur nya. Aqjox gar kur nya. Tsanqgav yamq nar tsanqgav yamq dawq ngaeq laer tov gar aer nya laq? Jawrlav yamq nar jawrlav yamq dawq ngaeq laer aer-eu nya laq? Yaerghanr yamq nar yaerghanr yamq dawq ngaeq laer aer-eu nya laq? Aqjox gar aer nya aryamq ngaeqtsaq-eu. Tserlaf nar tserlaf nar ghaq tiqpov taqbi dzaeq-ir laer lof gar lar. Lof gar aer laq? Ngar naeq nya. Nawr Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq paq, ngar khawf ni dzaqtaq-eu jav ma. Naqliq armyav laf nar, tur-awr nae ngar Miqyaer-anr dawq ngaeqcawq ma laer aertaq-euq jav paq. Aryamq khoer yangaeq tsaq-eu mae. Aqmeq. Mirtsaq khoertav-euq aryamq-anr lavtsaq-eu navmaqtser, Miqyaer naeq-aer uqshawq paw aryamq tsaqtsaq ni Miqyaer nae aryamq zmq. Aqmeq. Nar uqcif paw, uqshawq paw lawnmr-aq, yawqha, arlawq yawqha tiq ghaq taef-aer sharnya nga lawr. Uqcif paw nar, paeqzaq mazaq uiqler-awr nae guiqlanq shar-eu, ghawqmanrni shar-eu maqngeur. 10 navti lor laer, 10 peu lor laer tov lof-aer uiqler-awr nae paeqzaq mazaq guiqlanq shar-eu, teu aryamq-anr ngaeqtsaq-eu jeq pyeuf mae naqba tif. Aqmeq. Naqba tif teu yawqha Miqyaer naeq-aer aryamq tsaqtsaq ni zmq-eu teu, teu aryamq-anr lavtsaq-eu dawq pyeuf mae. Aqmeq. Nyiq jeq tiqjeq, aqjeq-a laer nar, yawqha-euq Kalizaq naeq-aer dzoerler ngae teu ngae, arlawq, yahaw nga lawr aryamq-anr bae myavpyawq-awr yahaw nga. Arlawq, myavpyawq-anr haw nae nuima dav nar beu yawkhav maqya ngaeqcawq nga lawr. Cuif dawqmuiq tiqdawq nyiq dawq laer maqngeur nar nymr-eu paw ciqpyawr laf nya nga khoer maqnga laq. Yeqsur aer-eu, arlawq, baqba tiqpyawq-anr taev nar tiqpyawq-anr ciqdaq laer mir-aer, ngar smr pyawq maqtsof bu haeq lar ma de nya taf tiqsiq laer, arlawq, aernar shaqlar beu ngar laq mr ngar laq. Teumirnae heugar jir ya hawtsaq nga lawq mr ngar laq. Tiqdeuq nar, aryamq-anr maqhaw tsaq nya ni aqjox ngaeq nga laer nar ngar naeq nya. Nuinoeq shaq nuinoeq zawr shaqshar jawr-eu deuq-anr bae, arlawq, nuinoeq zawr shaqshar jawr-eu deuq-anr bae-euq, arlawq, tov ya pyeuf mae, tov ya ghae mae laer aer-eu khoernar, aqjeq nga taq-aer nar aryamq-anr ngaeqtsaq-eu dawq mya laf teu. Tiqnan keuvlar ngae saqlaq tiq ghaq aer-a, aqyawf danrtav saqlaq geufler nga. Saqlaq geufler khoer lokeu maqtae nya nga, danrtav garma yawjur mir-aer lawr. Garma yawjur mir maqtae nya khoer-aq, maqgha ja naq-aer tae tae uqyaer yaer mur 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 ghae-eu lawr, tae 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 can nya laer-aq, heugar ovkhaeq tiqkhaeq, ovkhaeq tiqgawr pu tiq pu-ir keuv nya laer-aq, lar gar cu-aer nga. Gar cu-aer nar pawqtsuif gar yawr nae shiqdov dov-aer nar nae gawrdeuv bae-eu jeq ghae jawr-aer aqpiq tiqpiq dov nae aer-a jeq. Tov ya ga mae saqlaq-or, tov ya coq mae laer aer-a jeq. Maqgheu tur naeq le uqtaf, tov ya ghae mae laer aer-a jeq. Tov ghae ghae-aer ya can mae laer, arlo coeqlar-eu laer mya laer aer mae. Tov ya ga mae laer, aqsur aqga mawf-eu laer jawr-a mq nga laq. Yawr nae aqgar nar nya saqlaq, aqjeq ya janrnaeq-a, aqjeq ya laef naeq-a, jav ghaq jav mae, jav ghaq jav mae, aqjeq jav mae laer arlawq, jeq maqjav khawf ni khoer, arjeq lawr, yapaq lar siq tanqpav nae laef naeq-awq ngeur nga lawq. Heulof janrnaeq nar cuiv nuima-anr muiq ler nga khoer mq nga laq. Tov ya ga mae, tov ya coq mae laer aernar, muiq mya laq. Aqkaq-eu dawq beu aqjeq laer nga taq-aer nar, dawq ter ter gar tsawq nawq nawq-eu laer kur nga-eu tov gar. Jeq laer kur-a laer. Ok, nya, arlawq, nya taq tiq hmq par gui ma, nyiq smr. Maeqbawq bif-awr aernoeq-eu, arlawq, nuima huiq-eu jeq-aq, iqdaeq iqcae taef-aer bidov lar-eu mae. Aerkhawf, maeqbawq bif-eu gar hageuf-eu tsawrhaq arsiq yawzaqsiq tsawrganr za-eu mae. Ok, hae heu aqjeq nga taq laer ngeur nar, maeqbawq yawmuiq paq-aer bif-eu garkhawf ya narhaq mae. Iqnan, lof ghaq bif mawf mya, heugar deuq bae jawr-eu arlawq, yawqha nav-euq Kalizaq deuq jawr-eu paq, Kalizaq deuq maqngeur-eu jir ni jawr, arjeq dzawr-ar taq nga dzaw muiq lawr. Aerkhawf ni gar aermawf nar, iqnan nawr maeqbawq aqsurghaq-anr bifnaeq luf le. Yawjeq maqjeq ngar heulof ghaq bifnaeq mawf mya. Nawr, nawq-euq Kalizaq-euq lafkhoer, nawq-euq guiqlanq shar-eu lafkhoer, nawq-euq naeq-aer sheuqghae naeq-eu nawq-euq yawbo yawsanr ghaq-anr bae aqjeq nga taq-aer nar, khoerghaq nae ir-awr nae dawqja ya ja cawq-awr, aqyawf maeqbawq bifnaeq laf-eu gar yageuf-eu mae. Aqyawf maeqbawq bifnaeq laf-eu gar geuf-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr anr-eu jeq bifnaeq laf nya laf maqbifnaeq nya laer heulof ya povtser nga lawr. Miqyaer-euq dawq-anr anr-eu jeq bifnaeq laf-eu gar hageuf nar, guiqlanq baw-eu tsawrhaq pyeuflar mae. Aqmeq. Kalizaq armur lafkhoer jir guiqlanq baw-eu aqcawq lof-aer maqdur ler ni pyeuflar-eu mae. Miqyaer dawq-anr ciqgor laf-eu mae. Nyataf tiq paw ma. Tiq nyiq smr, dawq ngaeq ngaeq-eu jawr nga taq-aer nar-aq, nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu deuq-anr dawq ngaeq ngaeq naeq-awq. Yaeqbawq saerlu-aer janrlaf-eu deuq-anr-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Hae aqjeq-aer nga taq-aer nar, nawmaf-anr bae aqjeq janrla laer nar, yaqkhaer yaq-eu deuq-anr khawf ni aqjeq ya janrnaeq-a laer dawq ngaeq ya ghae naeq-eu mae. Ngamaf maqngeur gar aerlar beu laer coeqler coeqler-aer ngoer ngoer maqya jawr-a. Gawrdeuv bae coeqler coeqler maqya jawr-a. Aqyawfmaf-anr dawq ngaeq ya ghae naeq-eu mae. Awr, aqyawfmaf siqnya lar-euq mir nga laer ya haw naeq-eu mae. Yeqsur tov haw mae laf? Yeqsur tov haw mae laf? Yeqsur aqyawf-anr bae diqdiq-aer khaeq-eu, aqyawf-anr khaeq ngae Yeqsur aqjeq aer laf? Maqsiq nya lar-euq mir nga, Miqyaer-euq iqbax pyaeqnaeq-awq laer aer mq nga laf? Nar-aq, ghaqkhaer deuq jir ni tov lof aer mq nga laf? Aqyawf ha-anr bae nyaef-awr nae tawq-awr dawv ur ngae khawf ni, khoerdeuq yawdoer beu le, ngaq-anr nyaef-aer tov tawq-awr dawv ur naeqlaf beu le laer maqaer ni, maqsiq nya lar-euq mir nga laer aqyawfmaf gharduq guiqlanq shar caw naeq-euq mae. Aqmeq. Nar aqduimaf jir tov janr kar-eu. Aqmeq. Nyataf tiq paw kar-eu arlawq. Dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer mrtsaq nya-eu la? Tiq nyiq smr, Miqyaer nae aer-eu, Miqyaer nae aer cawqcawq arlawq. Tiq jeq laer-a, Miqyaer nae nuima tiqtsanr shawr-awq. Arlawq, nuima bi tsiqshawr-awq. Tiq nyiq smr guima aqduimaf Miqyaer, Miqyaer-or, ngaq-euq lafkhoer zifdan ni ghae-eu saflar lavshuif naeqlaf-awq. Aqmeq. Iqnan aqduimaf dawq ngaeq yawmuiq ngaeq nyani gharduq Miqyaer nae yabi lavshawr-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq saflar nae aqdui nuima yabi lavshuif mae. Aqmeq. Nar nyataf tiq hmq naqba nyiq, nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq shardawv taq-awq. Guiqma tiq nyiq smr, ngar nawq-anr iqbax maqya mrbanq ni, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-euq dawq shardawv taq-euq ma. Aqmeq. Iqnan aqjeq aer la laer nar, mirtsaq khoertav daef ngae, uqshoe ba aqduimaf dawq yawmuiq ngaeq-eu aqjox yajanr laer aer-eu teu dawqtawvluf-eu uqdzan pyeuf nar, Miqyaer-euq dawq aqdui lafkhoer shardawv taq nar yawmuiq jeq dovle-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, arsiq yawmuiq siqle-euq gar haw-awr nae aqcawq aer-eu, arbawr yawmuiq nga laer aerlar-eu mae. Aqduimaf yawmuiq nga laer Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq lar mae. Narpar hawkar-eu tiq nyiq smr, nuinoeq yawqmawr, aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq-anr sharnoeq-awq. Aqdui tsaq noeqpoq hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu jeq, hawmuiq-eu jeq, yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-awr jaq-eu jeq hawr-eu, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, nawmaf zifdan ni dzardziv dziv-awr sharnoeq sharsawr-awq. Aqmeq. Aqjeq-a laer nar-aq, Miqyaer-euq dawq teu-aq, yawmuiq jeq, zifdan ni ghae jeq bipyeuf lar-awr, Miqyaer-euq dawq teu aqdui-euq nuima-anr lavmuiq naeq nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqjeq aer la laer nar-aq, aerlawq, haeq gar haw ma. Miqyaer-euq dawq teu ga-anr shaw nar, mirtsaq mirmuiq, aerlawq, Miqyaer-euq dawq teu byav-anr ghae shaw nar, maqmuiq-eu tsawrhaq khawf muiqlar-awr, dawq yawmuiq maqngaeq nya khawf muiqlar-eu mae. Aqmeq. Tsawrhaq saef-eu tsawrhaq khawf buq-ir-awr, smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq khawf pale-euq mae. Aqmeq. Tiqkhaeq nuirma, aerlawq, tiqkhaeq nuirma. Hawma de aerlawq, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr maqjan lar-eu khoer aqyawf aqjeq janr-eu la nar, tsawrhaq saef-eu mae. Aqjeq janr laer, tsawrhaq jov saef nga laer ngeur nar, Saqteqpaq-anr bae khaqlo nae bisaef-eu gar aqyawf keuq-eu mae. Saqteqpaq-anr jeq-anr laer, khaqlo nae bisaef-eu gar tsawrhaq keuq-a laer, ghaqkhaer Pawrluv keuq-eu mae. Kalizaq-anr nyaef-awr diq-eu gar aqyawf keuq mae laq? Keuq mae. Aerkhawf ni Miqyaer-anr za ngae tiqjawr aqyawf parlar mae laq? Parlar mae. Heumirnae lof ghaq bifmawf mya. Miqyaer-euq dawq shardawv taq nar, yakhawf dawr-eu gar nae khawf Miqyaer bibuq nya mae. Haleluya. Aqmeq. Nar, dawq yawmuiq maqngaeq nya-eu gar nae khawf dawq yawmuiq bingaeq nya larni Miqyaer janrnya-eu mae. Aqmeq. Iqnan jirbaq dawr-eu gar nae khawf bibuq-ir nya-eu mae. Miqyaer dawq teu shardawv taq nar. Haleluya. Miqyaer-euq dawq teu shardawv taq nar-aq, Miqyaer-aq maqpyeuf ler nya-eu jeq-anr nae khawf bipyeuf lar-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Nar, aqcawq-anr bae myavnav nav-eu gar nae khawf ni Miqyaer-euq dawq shardawv taq-euq baqdanae yabuq-ir mae. Haeq heu iqnan aqduimaf heu aqjeq shardawv luf le? Tiqghaq tirghaq jawqghaer yawmuiq nga laf laer hawle-eu laer oe le laf? Ma, aqjeq-eu shardawv le-euq le? Miqyaer-euq dawq shardawv le-euq ma. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq aqjeq janr le laer, shardawv le-euq tiqteur taqcmq diq-eu lof-aer, arlawq bi ir ma arlawq. Arjeq aryamq tiqpov arjeq de, gar maeqshi paw jawr deuq tiqghaq nav de arlawq. Ngaq peu dzer nga siq laq? Ok. Tov nar hawma nuima tiq nyiq smr, nuima yawshawr shawr-aer, ok, tiq nyiq smr tiq, yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq mr-awq. Nawq-euq nuima-anr yawmuiq-aer hawlanr-awq. Aqjeq mirnae aernar, daefzir-anr khartaq-eu jeq nuima-anr nae dovle-eu mae. Nyiq, nuima lafkhoer anr-eu jeq khaqmae-anr ngaeqdov lef-eu mae. Nyataq tiq hmq, nuima tiq nyiq smr, nuima-euq lafkhoer khardawv byantaq-eu jeq khaqmae-anr ngaeqdov lef-eu mae. Haeq heu nuima lafkhoer shardawv taq-eu jeq-aq, aqjeq shardawv taq le laer ngaeqdov lef mae. Nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq shardawv taq nar, aqgar ir khawf Miqyaer-euq dawq ngaeqdov lef mae. Par guima tiq nyiq smr, dawq ngaeq ngaeq ngae, yanr yanr-aer ngaeq-awq. Tiq, guiqlanq shar-awq. Tiq nyiq smr, Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr maeqluf-anr hawpir naeqlaf-awq. Aqmeq. Nyataq tiq hmq par guima, arlawq lafov paw tiq nyiq smr, sharnoeq-awr nae taef-aer ngaeq-awq. Aqcawq tiq nyiq smr, aqcawq dawq ngaeq gar yawkawr-aer, Nuima paer-eu taqkawr. Tiq nyiq smr, dawq ngaeq ngae mirnae iqbax maqngeur-a. Aerkhawf, yawqha-euq maeqluf-anr lavnaq-eu tsawrhaq. Ok, arlawq, teumir hawma. Dawq ngaeq ngaeq-eu baqdanae aqjeq-a laer nar-aq, dawq ngaeq-eu teu-euq baqdanae arlawq, yawmuiq jeq, arjeq, iqbax-anr arlawq, lavcuiv nya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq-anr bae shardawv-eu, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr Miqyaer-euq dawq-anr bae arlawq jan-eu baqdanae pyeuflar-eu mae arlawq. Par gui ma arlawq, tiq nyiq smr. Dawq kharngeur-eu maqngaeq-aer, ghovshaw nya-eu tsawrhaq saflar ghae mae. Tiq nyiq smr, aqdzawq argan pyeuf-eu khawf, ciqcurni tsawrganr anr-eu laer sawr-awr, maeqluf piqtaeq-awr, ghovshaw nya-eu tsawrhaq laer sawr-eu mae. Aqmeq. Haeq heu Miqyaer-euq dawq aertaq, aqduimaf arjeq aertaq laer nar-aq, arlawq, iqnan aqduimaf heu, haeq lawr, heugar deuq bae, aqduimaf khar ngaeq mawf-eu ngaeq navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr dzardziv dziv-awr, Miqyaer-euq dawq-anr bae, arlawq, ghoe-awr nae aqdui sarjax zif-eu lafkhoer yawfzif-awr, aqdui lafkhoer nae aqjeq aernar, Miqyaer-euq dawq ngaeqdov lef nar, khar ngaeq mawf-eu maqngaeq ni ngaeqdov lef-eu dawq teu, Miqyaer-euq dawq ngaeqdov nya nar, zaqsiq tsawrganr anr-eu laer sawrlar-eu mae. Nar jeq paeq-aer nga taq laer nar-aq, arlawq, maeqluf piqtaeq-awr jawr-eu tsawrhaq tsawrganr anr-eu laer aqcawq sawr-aq jeq. Iqnan dawqja yawkhar myaq-eu deuq-aq, tsawrganr maqanr-eu teu aqtov paer gha taef mae laer tov-aer nga lawq cawq lawr. Aerkhawf ni, aqjeq laer nar, Miqyaer-euq lafkhoer yawmuiq paq-aer aqduimaf sarjax zif-eu lafkhoer heu-aq Miqyaer dawq-anr aqgar tsaqler nya, aqgeu hmq nya laer aqduimaf-euq lafkhoer sharnoeq-awr nae yawmuiq-aer ngaeqdov nya nar, iqnan Miqyaer aer-eu, aqcawq-eu tsawrhaq-euq maeqshi khawf tsawrganr anr nga laer sawr naeqlaf jeq. Aqmeq. Aqduimaf tiqpov tur ma ma-aer lawq. Hae, iqnan nar dawq ngaeq ngaeq-eu jeq-anr tafler-awr nae dzaw ma-aer lawq. Dawq ngaeq par ngaeq nya-eu gardeuv nae dawq ngaeq ngaeq-eu ya dzaw nya aqduimaf-aer lawq. Zanqler paq-aer nya, aqmeq. Dawq ngaeq par ngaeq nya-eu ma. Aerkhawf dawq ngaeq ngaeq-eu ya dzaw nya. Aqjeq mir ya dzaw laer nar, ngaeq nya-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq maqngeurni, Miqyaer yaler-eu jeq maqngeurni ngaeq-eu mir-aer, Miqyaer yaler-eu jeq ngaeqdov tmrdov laf ni gharduq aqduimaf dzaw-eu ma. Aqmeq. Heumirnae aer lawq, iqnan dzawgeuf-eu lafkhoer nae aqduimaf hawngae aqjeq laer mawrlar la laer nar, Miqyaer-euq lafkhoer aqduimaf dawq yawmuiq-aer ngaeq nyani, Kalizaq-eu zawqjir lafkhoer dawq yawmuiq-aer ngaeq nyani, miqsawr yozaq yawkaq dawq yawmuiq-aer ngaeq nyani, heugar nae gar ya dzaw-eu deuq ghofler nar, yawqha-euq zawqjir-anr dawq yawmuiq-aer ngaeq ler de. Aqmeq ma laq? Aqmeq ma laq? Yawqha-euq zaq-anr dawq yawmuiq ngaeqnaeq de. Aqmeq ma laq? Hawrnar yawqha-euq Kalizaq-anr dawq yawmuiq ngaeqnaeq de. Aqmeq. Yawqha-euq saqlaq-anr khawf dawq yawmuiq ngaeqnaeq-awq. Arlawq, heumyav nan irbyov taq-euq noeqmawr nya laer lawqmur-awq nae ngaeqcawq naeq-awq lawr. Heulof-aer nar beu, arjeq ghae khawf ni laqkhaq caer lar mya-iq. Aqmeq. Nar heumyav jeq-a taq nar, iqnan yawqha-euq Kalizaq-eu lafkhoer, yawqha-euq zawqjir-eu lafkhoer, yawqha-euq pudae lafkhoer, yawqha Miqyaer-anr jan tsawrhaq ma laer aqduimaf yawqhar yawqha siqduq taq nar, dawq yawmuiq ngaeq-awr nae daefkar-eu laer heulof-aer ghaq bif mawf mya arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma jawr nae narhaq naeqlaf-eu arlawq, nuighanr nuighanr laf-euq mae. Aerkhawf ni, Miqyaer dawq-anr maef-eu mirnae nuighanr paw maqshar noeq-a laer noeq ma ngar jir ni. Aqmeq. Nuighanr paw maqshar noeq-a arlawq. Nuidaev nya laer jir maqshar noeq-a arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Laqkhaq zawr ma cae nya. Nar mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma de arlawq. Yawqha arlawq, haqgar deuq nae oe-euq heu-aq ghofler ngae khawf ni guiqlanq bipyeuf lawr laer mirshawq khawf ni guiqlanq shar caw naeq ma de. Teumirnae yawqha nav gharduq guiqlanq pyeuf mae. Tiqkhaeq guiqlanq shar ma aqduimaf arlawq. Ghawqshaq gaqnya duidui Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan ngamaf heugar deuq-anr bae Aqda Miqyaer-or, Miqyaer-euq nawq-eu dawq, Nawq-euq dawq-anr bae dawqdzawr mr, nawq-euq dawq-anr bae ngamaf ya yurgeuf ghaq yurgeuf ma. Ghaq yurgeuf ngae heu tiqjawr, Aqda Miqyaer-or, ngamaf-euq lafkhoer iqnan dawq ngaeq ngaeq-eu heu yawqha-euq maeqluq maeqlar, yawqha-euq khaqmae-anr bae ngamaf ya lavsav paq-aer jeq ghawqmya jav mya laer Miqyaer nawq-euq dawq-anr haw-awr nae siqlar-eu mya. Heulof durni, ngamaf-anr bae Miqyaer nawr cawba naeq nya ghaq pyeuf mae. Heumirnae Aqda Miqyaer gardeuv bae, iqnan nawq-euq maeqshi yawfluf-eu ngamaf kalizaq deuq-eu lafkhoer, iqnan yawqha-euq zawqjir-anr bae dawq yawmuiq ngaeq nyani, ghaq bif nyani, Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae zifdan ni jawr nyani, hawr nae-euq yawqha-euq zaqdeuq-euq maeqshi Miqyaer-euq dawq ngaeq-awr dawq yawmuiq ngaeq-awr nae daef nyani, hawr nae-euq yawqha kalizaq-eu maeqshi Miqyaer-euq dawq ngaeq-awr dawq yawmuiq ngaeq-awr nae daef nyani maqkaq, hawr nae Aqda Miqyaer-or, aqcawq boermiv siqkhaq-eu maeqshi, Miqyaer-anr maqsiq nya deuq-eu maeqshi-euq khawfni, Miqyaer-or hae, dawq yawmuiq ngaeq-aer gar haw-awr nae, Aqda Miqyaer muiq-eu gar jaceuq nya larni gharduq iqnan gardeuv jawr yawqghaq navluf-anr khawf cawba naeq lawr guiqlanq shar caw ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf iqnan gardeuv bae yawf-eu heu-aq, Miqyaer nawq-euq maeqshi yawf-awr nae, Miqyaer nawq-euq maeqshi ngamaf nuima saflar larghov pan-awr nae, Miqyaer-or, nawq-euq muiq-eu jeq shaev-anr naeqlaf-awq. Nawq-euq muiq-eu jeq shaevlanq naeqlaf-awq. Nawq-euq nae muiq-eu jeq maeqlanq ka naeqlaf-awq. Nawq nae muiq-eu jeq dawv-anr lanq naeqlaf-awq. Nawq nae byan-eu jeq dawv-anr lanq naeqlaf-awr, ngamaf yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovni, mirtsaq-euq saqdeuq lof-aer kuirkuir-aer daefnya ni gharduq Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Guiqlanq huiqma. Iqnan yadzaw yawqghaq navluf khoertav khawf Miqyaer guiqlanq bif-awr cawba lawr. Le-eu maeqhu pawdzer heu navmaqtser Miqyaer nawq-eu dawqkawq-anr bae parya dzawgeuf nya ni gharduq guiqlanq bif-awr cawba lawr laer, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqnav khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf-ur de.